Oras sa Bomborachi, Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takda sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa UFM Bomborachi, Iloilo, ang flagship station sang the number one most trusted source of news and information ng Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, thank God it's a Friday. Unang nga Biyernes sa unang nga bulan sa tuig 2026 Enero 2 sa aton sining nga pagpangalagar. Inimwalagan mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna dalagkuan kag mga mainit sining nga mga balita. Park and ride scheme sa mga eskwelahan posible makabulig sa pagpaganagan sang pagpugok sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Anak sang overseas sa Filipino worker nga ginapayag nga nag-utas ang iya kaugalingon or nagapati diri ang iya sining mga mata labi na gining iya sining anak nga may foul play ang kamatayon sa iya sining Iloy. Samtang hibalon man naton ang latest investigation sang kapulisan may kantanan sining pagpangawat sang mikropono dira iya sa may distrito sang Haro. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, ang Bureau of Fire Protection nagpandam sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, lakip naman sa maing sang probinsya karon. Ining mga nagtipon or may mga ginatago sining mga palupok pa dira. Mga hilabi pa ining mga wala nagalupok sa tong pagbulag sa tuig nga gintipon kag gintago sa ila sining puluyan. Sunod sa Bureau of Fire do kasubong kuno iya nga nagatago kamo sang bomba sa inyo sining puluyan. Dapat sini properly i-dispose yun na ina. Samtang sa mga mainit kag dalagkuan naman nga mga balita nasyonal, himulsuan ta ang pananawan sa aton sining mga kulturan sa subong iyang tuig 2026. No? Halos katunga sa mga pumuluyo diri banwa ang nagalantaw nga mayara karon sa palabuton nga kayuhan sa tuig 2026 sandig diri sa pinakuling survey sa social weather station sukon SWS. Sandig sa gipanigayon sini karon niya banwa nga nationwide survey mayara sa 44 ka mga 44% nga mga adult Pinoy, no, or Pinoys ang nagapati nga mangin maayo ang kalidad sa ila sining pagpangabuhi sa pasubong sining bagong tuig or tuig 2026. Yara naman sa 38% ka mga respondents ang nagpahay nga mapabilin lamang sa same or amo-amo lang sa gyapon ang ila sining iya nga pangabuhi. May 8 naman ka porsyento ang nagapahayag kag nagapati nga posibleng nga maglala ang estado sa ila sining nga pangabuhian. 9% naman ang nagpahayag nga daw hindi pa kami makambal kung ano ang muni sining isabat. Now, sa aton sini karon niya nga mga kabombo, bangod sini naglabot sa positive 36 ang net personal optimism, ang diferensya sa mga optimist kag pessimist mga biyan o kung mga optimist, mga positive thinker kag mga pessimist, amo naman sila ang mga negative thinker. Ginkategorize sa SWS bilang very high. Now, sa aton sining mga kabombo ang mayara sang positive outlook towards 2026. Ini ang gamay lang nga medyo mataas-taas sa ginpagwa sa tong bulan sang Setyembre nga mayara sang positive 35. Samtang 29% naman sa mga Pinoy nagapahayag nga mangin maayo ang kalidad sang ila sining pangabuhian o kun ining mga ginapaabot sinila nga may gain or may palabuton nga kayuhan sa ila sining nga pangabuhi, no, pagkatapos ang tuig. Samtang 36% naman ang nagpahayag, no, nga mas nagalala
ang palangabuyan sini Banwa. Yara sa 34% naman ang respondents nga nagapayag nga ang kalidad sa ilang sini nga pangabuhi ang waisang pagbago or sa gihapon ambal pa sa mga kauturan naton diri sa syudad sa Iloilo, same or sa gihapon amo-amo man lang, no? Kag waisang pagbago. Suro pa sa SWS nagagwa karon sa survey nga ang net gainers nag-score sa -7 nga gina-classify bilang fair. No? Sa aton sini nga mga kabumomas sa manubo ikumparar sa tubulan sa Setyembre nga mayara sa -2. No? Sa aton sini karon nga mga kauturan. Sila ini mga gimpamangkot nga comparing your quality of life these days to how it was 12 months ago. Would you say that your quality of life is better now than before or worse now than before? Ang non-commission survey ginpatigayon sa tong Nobyembre 24 tubtob 30 sa pinaagi sa face-to-face interview sa 1,200 ka mga adult Pinoys nga nagaedad 18 pasaka. Samtang sa aton sini nga mga kabombo, ang paglaom wala nagakadula sa paminsaron sa aton siniya nga mga kasimanwa kay man 89%, 89% sa mga Pinoy ang sa gihapon mayara sang mataas sini nga paglaom or high hopes, no, for 2026 sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Tiyara sa 89% ang mga nagapahayag nga sugalawon sini nila ang pagsulod sa nga bagong tuig nga mayara sa nga pag-asa kabaylo sa nga pagkakugmat or pagkakulba, no, imbes kuno nga fear, no, hope dapat ang aton siniya nga panguyatan sa pagsugalaw sa bagong tuig 2026. Sa survey man nga ginpadayon sang SWS or Social Weather Station, ginpagwa sining Nobyembre na ang pinaka manubo nga puntos sa sulod sang 16 katuig humalin tuig 2019 nga mayara sang 89%. Nagapakita mga biyan nga isa ka puntos ang pagnubo sang 90% sa tung tuig 2024 kag 7 ka puntos ang nagnubo sa tung 2023 with 96%. Sa nasambitan sini nga survey, 11% naman ang nagapahayag nga sa umpisa kuno sa 2026 dito makakurulba, makakulugmat ang sitwasyon sa aton siniya nga pungsod, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, mas mataas ang isa ka punto sa 10% sa tung 2024 kag may 7 ka punto nga nagtaas sumalin sa 3%, mayara naman sa tung tuig 2023. Sa karon ang pinakamataas sini nga punto halin sa nga na-record amo iya ang 11% sa tung tuig 2009, no? Sa aton sini karon iya nga mga kulturan. Ginpamangkot sa survey, syempre ang ila sini iya nga ila sini nga ginatawag sini Banwa, no? Nga mga ginpanghusisa, no? Mayara sila sang interviewee, no? Nga 1,200. No? 1,200 man sa gyapon sa aton sini nga mga kulturan. Ang pamangkot sini ang palabuton nga bagong tuig, ang inyong pagasugalawon sang may pag-ara sa may paglaom o kon kakugmat. Ti kalabanan nagsabat diri sa aton sini mga kulturan nga ti mayara sang paggalaom ang pagsugalaw sa sining tuig 2026. 92% nagalaom sang malipay nga Pasko, 83% nagalaom nga mangin malipayon ang Christmas, Pasko kag iban sini nagamba nga medyo masubo ang pagsulod karon sa Christmas nga naglabot man sa 79%, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang may madako nga pag-asa nga dala ang pagsugalaw sa bagong tuig, no? Mataas
sa Balance Luzon with 92%, Metro Manila 90%, Visayas 85%, kag Mindanao 84%. Ang nasabitan sila nga survey, ginpanigayon sa itong November 24 to 30, 2025 gamit ang face-to-face interview. Di ikaw nga nagapamati nagalantaw karon sa aton sini nga pagpangalagad, ano ang imo siniiyang kung ikaw abing natabuan nga napamangkutan sang kasubong sini nga survey, no? May kaayuhan bala nga nagahulat para sa imo sa sining bagong tuig 2026? No, kag paano nimo sugalawon? Well, nasugalaw na naton ang pamangkot karon, i-rephrase ko abi. Paano sininimo umpisahan ang tuig 2026? Umpisahan mo bala ini sang mayara sang paglaom kati ang mga imo sini nga handom ginalauman nimo nga imo sini malabot pinaagi man sa imo sini nga pagpaninguha o kung nagakakugmat ikaw sa kung ano man sini ang posible nga mangin epekto karon sa mga nagaklinabo sa aton sini nga pungsod, no? When it comes sa bahin naman iya sang politika kag sa aton sini nga ekonomiya. Sa aton sini karon nga mga kauturan. Madamo man sa nagahambal nga ti sa aton sini nga pagsugalaw kuno sa nga bagong tuig, may mga pampaswerte, may mga pampabuenas, so on and so forth. Pero sa gyapon yara sa tawo, no? Yara sa tawo, no? Ang mangin panugod, mangin tunga-tunga, kag mangin katapusan or mangin resulta sang iya siniya nga mga tinutuyo, handom, kung bala ini, ang iya maumpisahan, ang iya padayunon, kag iya sini nga malabot or maangkon. Kay ti ang pampaswerte, ara lang man mo, no? Bisan pa paano makabulig-bulig ina pero ti iyara sa gyapon sa kamot sang tawo kung paano niya labuton ang iya sini nga mga handom. Kay anon lang sang anohon mo na pag bisan potson mo pa kuno sang pampaswerte imo sini nga lawas kung maghigda kamalanda sa inyo sini nga puluyan, kung magpinamungko kamalanda sa inyo sini nga plukuan, mag-ini-standby kamalanda sa inyo sini nga barangay, why man sa may matabo sa imo, di ba? Pero kung may handom ikaw, kag ginatingwaan mo, no? Kaupod iya sang pagpati mo ngati may swerte nga dala sa imo ang kung ano man dira nga ginakabig mo pampaswerte. Dugangan mo pagid sang pangamuyo, kag positive outlook sa aton sini nga mga kasimanwa. Siguro amo nang mga amo inang kombinasyon or formula, no, towards success this 2026. 56 minutos na ang nakaligad sa takna sining las 11 driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kauturan naton, standby man kamo kay mga dalagkuan man karon nga mga balita kag impormasyon ang aton sini nga pag-istoryahan riman sa aton sini nga pagpangalagad. Isa sa mga nakita naton nga dapat antisiparon kag planuhan, no? Kag ini ang dapat man naton sini mabatyagan, kung hindi man sa mga masunod sini nga sinimana, dapat within first 2 months or even first quarter sa 2026 ang paghagan-hagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo. Ngaman nga dapat naton mabatyagan ini sa mas labing madali nga panahon. Kay ti aton sini nga gina-expectar kag gina-antisipar nga bangod nga na-clear na ang mga temporary stalls sa mga mayor nga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, kag nakasulod na kung hindi man tanan kalabanan nga yara karon sa mga dalanon, sa mga temporary stalls,
bangod nga gina-construct pa or amat-amat na nga ginahuman ang aton sini nga mga merkado publiko, nagakangay lamang banwa nga mabatsyagan naton ining paghagan-hagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, bangod nga wala na sa gani, no, sa nasiling ko na sa mga temporary stalls sa aton sini nga mga mayor nga dalanon. Batang natabo sini banwa kabaliskad sang nga nakuha ng mga temporary stalls, no, dito pagid gani kay nagutok ang kadamaan sang aton sini nga mga mayor nga dalanon. Di ginahambal sini nila nga rush hour ina tugas ang holiday rush. Pero ti sa aton sini mga kabombo, pinsaro naton may holiday rush kita gani nga wala sang klase. Ano pa ginaihan ang pagbalik na sa klasihan sa mga masunod sini nga semana? Lauman pagidbala naton ang mapinot nga sitwasyon sang pagpugok sa dalagan sang trapiko. So dapat amo inang pautukan, dapat nga may ara kita sang mabatsyagan sa tagsa sini nga matag adlaw nga may mga adjustments na sa in terms sa pag-manage, in terms sa pag-diliher sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Balikan ta dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang sangya ginakaadikan nga Bombo Radio games? Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Biyernes, so thank God it's Friday, kalawang araw sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, Department of Social Welfare and Development dyan sa Bicol Region, tiniyak na may sapat na stockpile para naman sa mga posible na maapektuhan ng pag-alburuto na naman ng Bulkang Mayon. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines mas pinalawig pa ang notice to airmen malapit dyan sa may Bulkang Mayon. 2 milyong piso naman para sa maintenance and other operating expenses ng mga kongresista, hindi umano Christmas bonus ayon yan kay Representative Ridon. Oras-oras ng misa dyan sa Quiapo Church sinasagawa na ngayon at kagaya ho ngayong araw ng Biyernes at ilang maling paniniwala tungkol daw sa translation procession itinuid naman ng mismong rektor ng simbahan. Abangan mamaya sa ating international news ng Israel, kinumpirma ang pagbabawal sa 37 non-governmental organizations sa Gaza, kabilang ang Doctors Without Borders. Si Taiwanese President Lai Ching-te nanindigan naman sa kakayahan ng Taiwan na depensahan ang sarili nito laban sa agresyon ng ibang bansa. At sa ating balitang palakasan, si Kevin Durant at Rockets itinumbah ang Nets. Nagtala ng 120-96 na score. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Maring itinanggi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang mga pahayag ni Batangas 1st District Representative Leandro Lebiste na may ilang kongresista umano na nakatanggap ng tig 2 milyong piso na Christmas bonus matapos na ratipikahan ang Bicameral Conference Committee report para sa 2026 national budget. Ayon kay Ridon, mali ang paratang ni Lebiste at ang tinutukoy na pondo ay bahagi ng maintenance and other operating expenses o yung mas kilala sa tawag na MOE. At yan ay normal sa Kamara de Representantes at mga tanggapan ng gobyerno at inilalaan para naman sa operasyon, pambili ng mga papel, ballpen at iba pang kagamitan at mga aktibidad para sa opisina ng kongresista at hindi ito personal na pera. Nilinaw din ni Ridon na matagal ng regular na ibinibigay ang naturang pondo sa iba't ibang administrasyon at hindi ito nakadepende sa pagboto pabor o kaya ay pagtutol sa anumang panukala kagaya ho ng budget. Nauna namang iginit ni Lebiste na may ilang mambabatas na nakatanggap ng 2 milyong pisong cash noong huling linggo ng Disyembre. Gayunman, itinanggi ni House Deputy Speaker at Antipolo City Representative Ronnie Puno ang naturang aligasyon at sabay sabi na hindi ito bonus kundi pondo na may dadaan ng audit at dapat gamitin sa mga aktibidad na may kinalaman sa distrito ng sinumang miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, sinabi ng Palasyo Malacanang na nasa Office of the Ombudsman na ang responsibilidad na beripikahin ang tinaguriang Leviste files. Ayon yan kay Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ito ay kaugnay ng listahang ibinahagi ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa kanyang social media na naglalaman umano ng 75 na umunoy proyekto ng Department of Public Works and Highways na nagkakahalaga ng 8 billion pesos at may nakalagay na Office of the President, Executive Secretary or Special Assistant to the President bilang proponents. Nilinaw ni Castro na kapwa itinanggi ni na Special Assistant to the President Antonio Lagdameo at dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang anumang papel sa paghahanda ng budget ng ahensya. Ayon kay Castro, batay sa pahayag ni Assistant Ombudsman Mico Clavano, ang mga dokumentong hawak ng pribadong individual ay maaaring na-edit at hindi maituturing na conclusive evidence. Dagdag pa niya, iba-iba at hindi magkakatugma ang mga bersyon ng mga dokumentong lumalabas. May ilan na may mga anotasyon at pangalan ng mga opisyal habang may iba naman na wala. Binigyan diin ng Malacanang na ang mga aligasyong walang sapat na ebidensya ay nananatiling espekulasyon at nananawagan na hintayin ang pahayag ng Office of the Ombudsman hinggil sa nasabing usapin. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinalawig pa ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang effectivity ng Notice to Airmen o yung tinatawag na NOTAM na una nang inilabas kasabay ho ng pagtindi ng aktibidad ng bulkang Mayon. Unang idiniklara ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang status number 2 o alert status number 2 para sa naturang bulkan dahil sa serye ng aktibidad nito tulad na lamang ng rockfall events at pagbuga ng abo. Dahilan upang ipagbawal ang pagpapalipad malapit naman sa naturang bulkan. Saklaw yung vertical limits hanggang 11,000 feet. Ayon pa sa Civil Aviation Authority of the Philippines, magtutuloy-tuloy pa ang naturang abiso hanggang alas 8:55 ng umaga bukas po yan at yan ay kaugnay pa rin ng mga patakarang ipinapatupad ng naturang tanggapan. Pinapayuhan naman ang mga flight operator na iwasang lumipad malapit sa bulkan dahil na rin sa panganib na dulot nito lalo na ang posibleng biglaan na pagbuga ng volcanic materials tulad na lamang ng abo. Nananatili naman ang naturang bulkan sa alert level number 2 o yung increased moderate unrest na naideklara nitong nakalipas na mga araw batay sa anunsyo ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa mga karagdagan pang update, ang Department of Social Welfare and Development Bicol sinigurong may sapat na stockpile para sa mga posibleng maaapektuhan ng Bulkang Mayon. Kuha tayo ng report sa pamamagitan ng Bombo Radyo Legazpi.
Magsasagawa ng inspeksyon ng mga kinauukulan sa mga evacuation centers na posibleng pagdalahan ng mga residenteng maaaring ilikas kung sakaling lumala pa ang aktibidad ng Bulkang Mayon na ayon kay Department of Social Welfare and Development Bicol Director Norman Laurio sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nakahanda na ang kanilang tanggapan sa anuman na posibleng sitwasyon na siniguro rin ng opisyal na kung sakaling lumikas ang mga nasa Mayon unit area ay kaya itong masuportahan ng tanggapan dahil may sapat umanong stockpile sa kasalukuyan na matatandaan kasi na inaabot ng ilang buwan tuwing nagkakaroon ng pag-aalburuto ang bulkan na anya mayroon ang ahensyang nakahanda na nasa 111,000 food packs habang handa na rin ang kanilang mga non-food items. Dagdag pa ng opisyal na nag-request na rin ang tanggapan ng karagdagan na augmentation na food at non-food items mula sa Central Office. Nabatid na mahigpit rin ang paalala ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na i-monitor ang sitwasyon sa lalawigan ng Albay kaugnay ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Mayroon po tayong sapat na food and non-food items pero nag-request na po tayo ng additional augmentation pa na pagkain at mga non-food items doon naman sa ating central office para just in case nga ay handang-handa po in terms of food and non-food items yung ating DSWD. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinabi ni Philippine National Police sinabi ng naturang tanggapan na generally peaceful ang naging pagdiriwang at pagsalubong sa bagong taong 2026 kahit na may mga naitalang insidente ng paputok, ligaw na bala at pinsala sa mga ari-arian dahil sa sunog at mga kaparehong pangyayari. Ayon pa sa pambansang pulisya, partikular na kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., may mga naitalang pinsala sa buhay at kabuhayan mula Disyembre 16 hanggang 31. Kabilang ho yung 11 kaso ng indiscriminate firing at 5 insidente ng ligaw na bala at dagdag pa rito may 5 pa na mga kaso ng indiscriminate firing na biniberipika sa mga pagkakataong ito. 2 stray bullet incidents na naitala rin pagsapit ng bagong taon. 11 pinaghihinalaan naman ang naaresto ng mga otoridad. Kaugnay ho ng mga insidente, kabilang ang 3 tauhan mismo ng pambansang pulisya. Ayon yan sa ulat ng organisasyon. Samantala, iniulat din ng Department of Health na umabot ho mga kabombo sa 235 ang firecracker-related injuries sa buong bansa. Yan ay nasa 42% na mas mababa kung ihahambing doon sa mga kaso na naitala noong nakalipas na taon. Sa pangunahing mga sanhi ng pinsala ay unknown pa rin ng mga firecrackers. Meron din ho yung Boga at 5-star pero ang pinakamatindihong nagdulot ng pinsala yung mga klase ng firecrackers na hindi nakarehistro. Kaya ang naitala na lamang ay unknown ang taguri dito. Sinabi rin ni Nartates na patuloy ang pagbabantay ng hanay ng pambansang pulisya lalo na sa mga inaasahan pa na pagbabalik ng mga biyahero matapos ang kanilang bakasyon kung saan libu-libong pulis ang naka-deploy doon sa mga transportation hubs at tourist destinations pati na sa iba pang mga lugar sa ating bansa. Muna tayo ng report mga kabombo at mga ka-Stardation kaugnay doon sa mga isinasagawa namang preparasyon ng Quiapo Church doon sa Traslasyon Procession na mangyayari sa 9 ng Enero ng taong 2026. Dahil ho may oras-oras na misa na isinasagawa at may mga tagubilin din ang rector mismo ng simbahan dyan sa Minor Basilica of the Black Nazarene. May balita si Bombo Grant Hilario. Oras-oras sa misang isinasagawa ngayon dito sa simbahan ng Quiapo o ang Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Kasabay ng tuloy-tuloy na pagdiriwang ng banal na misa ay ang pagdagsa sa pagdating ng mga deboto mananampalatayang Katoliko. Ngayong araw kasi ay ang siyang unang biyernes sa bagong taon 2026 kung kaya't marami at dagsa ang mga tao sa naturang simbahan. Sinimula ng oras-oras na misa kaninang alas 4 ng madaling araw na magpapatuloy naman hanggang mamayang alas 8 ng gabi.
Bahagi ng homilya ni Reverend Father Ramon Jade Licuanan, Rector and Parish Priest ng Quiapo Church, ay ang pagbanggit sa nalalapit na kapistahan ng Poong Jesus Nazareno sa ikasyam na araw ngayong buwan ng Enero. Kung kaya't may pagtutuwid na ibinahagi ang rektor ng simbahan sa ilang mga baluktot na paniniwala tuwing nagsasagawa ng traslasyon. Kapag may traslasyon sa piyesta, marami pa ring sumasampa sa andas. Ako'y naniniwala pabawas ng pabawas. Pero meron pa ring nag-iisip o nagtatangka na sumampa imbis na sumamba sa Panginoon. Yung iba akala nila, pag nakaakyat sila, nakahawak sila doon sa Nazareno o doon sa salamin, napatawad na sila sa kasalanan nila. Tama? Meron akong balita po sa inyo, bad news. Hindi po napapatawad ng kasalanan ninyo pag nakahawak kayo sa salamin. Alam niyo kung gusto niyo mapatawad ng kasalanan ninyo? Doon sa kasalanan ninyong bumabagabag sa damdamin niyo, nagawa ninyo noong nakaraang taon? Ayan po yung mga confessional, no? Mangumpisal po kayo. Sinisigurado ko po sa inyo, mapakakamtam ninyo kapatawaran. Habang kanya namang itinuwid din ang paniniwala ukol sa pagsampa ng ilang mga deboto sa andas ng Poong Jesus Nazareno tuwing traslasyon. Hindi anya raw mabuti na sa pagsampa ay mayroong ibang nasasaktan para lamang sila ay makaakyat sa andas. Kung kaya't hinimok na lamang niya ang mga ito na dumalo at makiisa sa pagdiriwang ng banal na misa. Yung iba naman, ang akala nila, pag nakaakyat, sumampa, tinuntungan ng mukha, ulo ng kanilang mga kasama at nakaakyat, akala nila kakaroon sila ng kapangyarihan. Di ba, may ganun eh. Sikat ako sa mga barkada ko, nakaangat ako, nakataas ako. Nakakailan ako, talo ko kayo, nakaakyat ako eh. No? Akala nila, lumalakas sila. Ang totoo po niyan, may nasaktan pa kayo sa pag-akyat nyo sa andas. Gusto nyo lumakas? Gusto nyo talaga makakuha ng kapangyarihan? Magsimba kayo, tumanggap kayo ng katawan ng Panginoon. Sinisigurado ko po sa inyo, ang Diyos na kinakatawan ng imahe ng Nazareno, siya ang mismong papasok sa iyo. Hindi mo lang siya mahahawakan. Hindi lang magpapahawak sa iyo ang Diyos. Papasok pa siya sa buong pagkatao mo. Amen? Nais ng Panginoon na talagang tayo mapalapit sa Kanya. Ano ang dapat gawin? Para mapalapit at ituwid ang daan, anong sabi? Kailangan nating alisin ang mga balakid. Kung kaya't para sa mga kabombo at Caster Nation na magsisipagpunta sa Quiapo Church upang magsimba, ay mas mainam na magdala ng payong at tubig, lalo na sa katirika ng araw o init ngayong tanghali. Gayunpaman, may sistematikong ipinatutupad sa paligid ng simbahan kung saan ang labasan at pasukan ng mga nais magsimba. Sa harapan nito ay ang siyang pasukan o ang entrance sa loob ng simbahan, habang ang ilan namang pintuan sa labas ay ang siyang itinalaga bilang exit. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ng Israel na ipagbabawal na sa Gaza ang operasyon ng 37 humanitarian organizations matapos umano nilang mabigong sumunod sa itinakdang security and transparency standards ng gobyerno. Ayon sa Israel, ang mga international non-governmental organization na inatasang magsumite ng detalyadong impormasyon tungkol yan sa kanilang Palestinian staff ay kinakailangang itigil ang kanilang mga gawain pagsapit ng Marso 1. Nagbabala naman ang United Nations na lalong magpapalala ito sa umiiral na humanitarian crisis sa Gaza. Sa pahayag naman ng Israel's Ministry of Diaspora Affairs and Combating Anti-Semitism, sinabing sususpindihin ang lisensya ng mga organisasyon na hindi nakatugon sa mga itinakdang rekisito. Iginiit naman ng ilang non-governmental organization na ang mga naturang kahilingan ay lumalabag sa international humanitarian law at nagbabanta sa kanilang pagiging independent. Kabilang sa mga organisasyong apektado ng pagbabawal ang Doctors Without Borders, Norwegian Refugee Council,
World Vision doon sa Gaza at Israel at Oxfam. Inakusahan naman ng Israel ang Doctors Without Borders na may 2 empleyado o manong miyembro ng Islamic Jihad at Hamas, isang paratang na itinanggi naman ng grupo sabay sabing hindi ito kailanman sadyang kukuha ng sinumang sangkot sa armadong aktibidad. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, nanindigan naman si Taiwanese President Lai Ching-te na kaya ng naturang estado na depensahan ang sarili nitong laban sa anumang agresyon ng anumang bansa. Ayon kay Lai, nakahanda ang Taiwan na depensahan ang sarili nito laban sa anumang bansa, kaakibat ng patuloy na pagpapalakas sa military at defense capability nito. Mananatili rin anya ang paninindigan ng kanyang administrasyon na depensahan ang pambansang soberanya ng Taiwan at palakasin ang defense sector sa paraang sinusuportahan ng mga kaalyado nitong bansa. Tinukoy din ng Taiwan President ang mas malawak na suporta ng ibang mga bansa, lalo na ang mga kaalyado nitong patuloy na tumutulong sa iba't ibang kapasidad. Una nang inanunsyo ng China na nagtapos na ang military drill nito sa palibot ng Taiwan na nagtagal naman ng ilang araw. Sa naunang mensaheng inilabas ni Lai Ching-te kasunod ng pagtatapos ng naturang drill, sinabi niya sa kabila ng lumalawak na expansionist ambitions ng China ay nananatili ang determinasyon ng Taiwan na igiit ang sarili nitong soberanya malaya sa dikta ng ibang mga bansa. Naghatid niyan sa atin sa oras na 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naniniwala naman si maritime security expert at retired Rear Admiral Romel Ong na ang military exercises na ginagawa ng China sa palibot ng Taiwan ay panibagong paraan ng higanting bansa upang ipakita at iharas ang Taiwan. Yan ay sa gitna ng tumatatag na suporta ng ibang mga bansa para sa maliit na bahagi ng teritoryong iyan. Ayon nga kay Ong, mayroong 2 layunin ng China sa end of the year military exercise na kanilang ginawa at ito yung political at operational capabilities. Sa political aspect, naniniwala ang dating admiral na ang desisyon ng China ay bilang ganti sa panibagong arms deal na pinasok sa pagitan ng Taiwan at Estados Unidos na pinondohan naman ng bilyon-bilyong dolyar. Posible, anya, na nais ng China na ipakitang hindi ito natatakot bilang regular at gumagawa ng mga kahintulad na aktibidad dyan sa karagatang sakop malapit sa kanila at yan ay resulta naman yung gusto nito na ipakita ang lawak ng military capabilities at yan ay sa target audience tulad ng Estados Unidos, Japan, Pilipinas at iba pang mga bansa. Sa operation aspect naman mga kabombo, posibleng nais talaga ng China na ipakitang kayang-kaya nito na i-isolate ang Taiwan mula sa ibang mga bansa na sumusuporta rito sa kabilayan ng tulong ng naturang mga bansa. Sa kaugnay pa rin ito mga kabombo, malakian niya ang impact ng aktibidad na yan ng China at partikular ito military strategy ng higanting bansa tulad na lamang dati ng ipinakita sa mga nakalipas na drill. Naniniwala naman si Ong na ang isolation strategy ay isa ring calculated military tactic na posibleng nais na ipakita sa mga bansa dito sa bahagi po ng Asia katulad ng South Korea, Japan, Pilipinas at iba pa na malapit na bansa sa kanila na maaaring magbigay suporta dyan sa Taiwan at ito rin ang kakasapitan kung sakasakali. Samantala, hindi umano masisisi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagsasabi nitong madadamay ang Pilipinas kung sakaling tumindi ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Ito ay kasabay ng panibagong military simulation na ginagawa ng China sa bisinidad ng Taiwan bilang pagpapakita ng military force ng nambuhalang bansa. Ayon kay maritime security expert at retired Rear Admiral Romel Ong, napakahalaga umano ng Northern Philippines para iwasan ng China kung anuman ang plano nito laban sa Taiwan. Mahirap anyang iwasan ng China ang karagatang nasa pagitan ng Pilipinas sa Taiwan anuman ang binabalak nitong gawin laban sa maliit na isla at posibleng nakapaloob na rito ang naturang plano. Ang naturang karagatan anya ay mahalaga sa usapin ng transit habang strategic din ang location nito sa anumang military operations.
Tinukoy din ng maritime security expert ang kasalukuyang sitwasyon at posisyon ng Pilipinas at China. Doon naman sa usapin sa West Philippine Sea at ang patuloy na pagpapadala ng China ng mga malalaking barko rito sa kabila ng tuloy-tuloy na pagtutol ng Pilipinas. Ayon kay Ong, hindi magkahiwalay na lugar ang West Philippine Sea at ang karagatan sa Northern Philippines. Bagkus isa itong open area na parehong pinagkakainteresan ng China. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos nitong Agosto taong 2025 na posibleng madamay ang Pilipinas kung magkaroon man ng giyera sa pagitan ng China at Taiwan, bagay na dapat anyang paghandaan ng pamahalaan at ng mga mamamayang Pilipino. At sa oras ng 21 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali, kuha muna tayo ng pag-uulat mula sa ating news team. Ang Pilipinas at Estados Unidos kapwa naman nagpahayag ng pagkabahala sa mga ikinakasang military exercises ng China malapit dyan sa Taiwan. At ang Philippine Coast Guard ay may pagtitiyak din na mananatiling matatag, profesional at may malasakit sa bayan sa kabila huyan ng mapanghamong panahon dyan sa naturang mga sitwasyon at mga development. May balita si Bombo Anali Soberano. Kapwa nagpahayag ng pag-alala ang Pilipinas at Estados Unidos sa ikinakasang military exercise ng China malapit sa Taiwan na sinasabing nagpapataas ng tensyon at nagbabanta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Sa isang pahayag, sinabi ni Tommy Pigot, Principal Deputy Spokesperson ng United States Department of State, na ang mga hakbang at retorika ng China laban sa Taiwan ay hindi kinakailalang nagpapalala ng tensyon. Hinimok ng Amerika ang Beijing na magpigil, itigil ang military pressure laban sa Taiwan at makipagdialogo sa makabuluhang paraan. Muling iginiit ng Amerika ang suporta nito sa kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait at ang pagtutol sa anumang unilateral na pagbabago sa umiiral na kalagayan, lalo na sa pamamagitan ng pamimilit o puwersa. Samantala, nagpahayag din ng matinding pag-alala ang Department of National Defense sa mga aksyon militar at Coast Guard ng China sa paligid ng Taiwan. Ayon sa Department of National Defense, pinahihina ng mga ito ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon at lalong nagpapabigat sa isang marupok na sitwasyong geopolitical. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. na ang lumalalang pamimilit ng China ay mas malawak na implikasyon o may mas malawak na implikasyon hindi lamang sa ugnayang cross-strait kundi sa buong Indo-Pacific region. Binigyang diin ni Teodoro ng Pilipinas ang kalagahan ng pagpigil sa sarili, paggalang sa international na batas at mapayapang pamamahala ng mga alitan alinsunod sa mga regional na pamantayan. Muling pinagtibay ng Department of National Defense ang suporta ng Pilipinas sa isang malaya, bukas, matatag at rules-based na Indo-Pacific kung saan ang mga hindi pagkakaintindihan ay nalulutas sa mapayapang paraan ng walang panlilinlang, pamimilit o pananakot. Samantala, sa kabila ng mga hamon na hinarap ng Philippine Coast Guard, siniguro ng pamunuan na mananatiling matatag ang ahensya, profesional at may malasakit sa bayan. Kinilala ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban ang mga hamon at sakripisyong hinarap ng ahensya. Hinimok niya ang lahat na salubungin ang bagong taon ng may disiplina, integridad at malasakit para sa mas matatag at maunlad na bagong Pilipinas. Pakinggan natin si Philippine Coast Guard Commandant Ronnie Hill Gaban. Sinubok man tayo ng iba't ibang hamon itong nagdaang taon, muli nating pinatunayan ang ating tatag, profesionalismo at malasakit sa bayan. Sama-sama nating harapin ang bagong taon na may disiplina, integridad at malasakit tungo sa mas matibay at mas maunlad na bagong Pilipinas. Si Philippine Coast Guard Commandant Ronnie Hill Gaban. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa salubong sa unang Martes ng taong 2026, ang
kakarampot na rollback para sa presyo ng mga produktong petrolyo. Batay nga sa inisyal na pagtaya ng Department of Energy, maaaring bumaba ang presyo ng diesel ng hanggang 15 sentimos para sa kada litro. Ang gasolina naman mga kabombo ay maaaring magkaroon ng rollback na 50 sentimos kada litro. Yung kerosene ay mas mababa, nasa 20 sentimos kada litro ang maaaring umiral na rollback para sa naturang produkto. Ayon nga sa ahensya, maaari pang magkaroon ng ilang pagbabago ang naturang status kung saan ho ay inaasahan naman na ilalabas ng mga gasoline station ang kanilang price adjustment ngayong weekend. Kadalasang ipinapairal mga kabombo tuwing araw ng Martes ang price adjustment. Ito man ay pagtaas o pagbaba o rollback na ipinapatupad ng naturang mga kumpanya ng petrolyo, kaya inaasahan ang final announcement sa gabi ng Lunes bago pa man ang formal na implementasyon pagsapit ng umaga ng Martes. Samantala, naniniwala ang ekonomistang si Diwa Ginigundo, ang dating Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas, na patuloy na babagal ang paglago ng ekonomiya ngayong taon. Git niya, bumagsak ang kumpiyansa ng mga lokal at dayuhang mamumuhunan dahil sa malalang isyu ng korupsyon at pamamahala. Mahirap umano itong maibalik hanggat hindi natutugunan ng gobyerno ang problema sa katiwalian. Batay naman sa datos ng Asian Development Bank, lumago ang ekonomiya ng bansa ng 5.6% noong taong 2024 at inaasahang tataas sa 6.0% sa 2025 at 6.1% sa taong kasalukuyan. Samantala, mas konserbatibo ang pagtataya ng International Monetary Fund na 5.5% growth sa 2025 at 5.9% ngayong 2026. Bagamat na nanatiling isa sa pinakamabilis lumago sa Southeast Asia ang Pilipinas, na nanatiling hamon na pagpapanumbalik ng tiwala ng mga mamumuhunan. Kung hindi mareresolba ang korupsyon, maaaring hindi matupad ang optimistic forecast ng pandaigdigang institusyon. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nagsimula na ho mga kabombo ang pagdating ng mga pasahero dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Yan ay ngayong pagkatapos ng pagsalubong sa bagong taon, kung saan ay inaasahan ang uwian na ng mga nagbakasyon sa mga lalawigan. Nasa 41,000 mahigit ang naitalang foot traffic hanggang alas 10 ng umaga. At yan ay sa kabuuan ng 20 o ng 2.6 na milyon na mga pasahero na bumiyahe naman nitong Disyembre. Umpisan po noong 19 ng taong 2025 hanggang itong Enero 1 ng taong kasalukuyan. Meron ho na pinakamataas na bilang noong Disyembre 23 at umabot ho yan sa 231,000 katao. Marami sa mga pasahero ang bumabalik dito sa Metro Manila galing sa mga lalawigan upang makabalik na sa kanilang trabaho, habang yung mga taga Metro Manila naman ay sinusulit yung bakasyon bago pa man ang resumption ng kanilang trabaho o pasok sa paaralan ng 5 ng Enero. Mahigit 500 mga kabombo na mga ipinagbabawal na gamit, kagaya ng paputok, kutsilyo, meron pa nga butane ang nakumpiska o naharang sa terminal, at patuloy naman ang mahigpit na paalala dyan sa pinapairal na seguridad sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa ilalim na rin ng Holiday Transport Plan. Katuwang ang Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office at ang Philippine National Police, Metropolitan Manila Development Authority at mga transport operators nakabahagi rin sa mga inisyatibo ng pagsasaayos ng sitwasyon sa naturang mga terminal. Samantala, lumobo pa sa 15 ang bilang ng mga natukoy na indiscriminate firing cases hanggang nitong Enero 1 batayan sa datos ng Philippine National Police. Tig-2 ang naitalang kaso sa mga lalawigan ng Ilocos Sur, Iloilo at Metro Manila, habang tig-1 naman ang mga naitala sa mga probinsya ng Isabela, Benguet, Cagayan de Oro, Surigao del Sur, Pampanga, Abra, Negros Occidental, Batangas at Catanduanes. Batay pa sa datos ng pambansang pulisya, ang pinakaunang kaso ay naitala noong Disyembre
18 sa may Surigao del Sur kung saan isang concerned citizen ang nagsumbong sa pulisya. Lumalabas sa report na marami sa mga suspect ay tuluyan ding naaresto ng mga pulis kasama ang mga nagamit na baril at karagdagang mga bala. 4 sa mga kasong naitala ay nangyari noong pagsalubong ng bagong taon na nasa December 31 hanggang January 1. Una nang sinabi ng Philippine National Police na ilan sa mga sangkot sa indiscriminate firing ay ang mga pulis kung saan ilan sa kanila ay natukoy na. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, para sa mga fans ng NBA, ang pinangunahan po nitong si two-time NBA champion Kevin Durant, ang Houston Rockets, para naman sa ika-21 panalo ng kanilang kupunan ngayong season. Tinalo nga ng Rockets ang Brooklyn Nets sa score na 120-96 lamang ng kanilang kalaban. Yan ay sa tulong naman ng 22 puntos at 11 na assist. At double-double performance nito si Durant. Nagpasok din itong si Durant, mga kabombo, ng 8 field goals kasama na ang 4 na free throw. Walang naging kasagutan dito ang Brooklyn sa 75.3% na shooting ng Rockets, habang lahat po ng mga starting players ng Nets ay mistulang inalat sa kabuuan ng kanilang laban. Tanging ang bench player ng kanilang kupunan na si Cam Thomas ang nakagawa ng 20 points na performance, gamit naman ang 8 field goals na naipasok nito. Hindi rin, mga kabombo, nakatulong para sa Nets ang 30 free throws na iginawad ng referee dahil tanging 18 lamang ang kanilang naipasok sa naturang pagkakataon. Hawak naman ng Rockets ang 10 na pagkatalo, habang nabaon sa 21 na pagkatalo ang Nets. Tanging ang 10 panalo ang kanilang record, at pinipilit ho na madagdagan pa ang naturang record ng kanilang mga panalo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Inanunsyo ng K-pop superstars na Bangtan, Sonyeondan, mas kilala bilang BTS, ang kanilang inaabangang comeback sa Marso 20 nitong kasalukuyang taon. Ayon sa big hit label na Hybe Entertainment, ang anunsyo ay pinadala sa pamamagitan ng handwritten letters sa mga miyembro ng ARMY, ang fanbase ng BTS, bilang bahagi ng selebrasyon ng bagong taon. Tanging mga miyembro na may 3 taong exclusive membership ang nakatanggap ng espesyal na liham na naglalaman ng balita tungkol sa kanilang comeback. Ito ang kanilang unang full-length album release mula nang ilabas ang Proof bago magsimula ang kanilang mandatory military service noong 2022. Nag-live rin ang buong grupo kamakailan bilang bahagi ng pagsalubong sa bagong taon. Oras natin, mga kabombo at mga ka-Star Nation, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Paigtingin pa ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang kanyang kampanya laban sa korupsyon ngayong 2026. Yan ay kasabay ng pag-asa na magpapakita rin ng matibay at hindi natitinag na paninindigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paglaban sa katiwalian sa loob ng pamahalaan. Sinabi nga ni Lacson na mas maayos na serbisyo ang inaasahan ngayon ng mamamayan para sa mga lingkod bayan, lalo na at mas mulat at galit na ang publiko matapos na mabunyag ang umano'y napakalawak na pag-abuso at maling paggamit ng pondo ng bayan. Ayon nga sa senador, mas determinado mano siya na mailanta ang mga kaso ng katiwalian, lalo na ang mga tinatawag niya na pinakagarapal at walang kapantay na paglustay ng pambansang budget. Binigyan din nito na kailangan na mas mapaghandaan ang mga kinakailangang proseso para sa pambansang mga opisyal o leader na pinaigting naman ho, mga kabombo, yung pagbabantay dito sa Kabanang Bayan ngayong 2026. Sa gitna ho ito ng tumitinding galit ng publiko sa mga isyong may kaugnayan sa pandarambong sa buwis ng taong bayan. Samantala, umaasa rin ang senador na mananatiling matatag ang Pangulo laban naman sa kampanya nga na kanilang ginagawa sa mga umiiral na korupsyon sa gobyerno.
na lalabi na lamang na konti yung mga taon para sa termino ng Marcos administration, kaya naman determinado ito na magawa ang mga kinakailangan reforma. Iginigit ni Lacson na mahalaga na hindi matinag ang liderato ng ating bansa upang maibalik ang tiwala ng mamamayan at matuldukan ang kultura ng katiwalian sa gobyerno. Kinundi na naman ni Senator Francis Pangilinan ng 2 araw na military drills ng China sa paligid ng Taiwan at iginiit na hindi maaring itayo ang kapayapaan sa pamamagitan ng pananakot o banta ng pananakop. Isinagawa ng China ang mga ehersisyo bilang umano'y seryosong babala laban sa anumang hakbang tungo sa kasarinlan ng Taiwan. Ayon kay Senator Pangilinan, panahon ngayon ng goodwill, ngunit ang mga drill ay nagdulot naman ng mga pangamba hindi lamang sa mga Taiwanese, kundi pati sa mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan doon, gayon din sa mas malawak na rehiyon ng East at Southeast Asia. Nanawagan ng senador sa lahat ng panig na ituon ang 2026 sa kaunlaran at hindi sa pagkawasak. Sabay diin na ang tunay na kapayapaan ay nakabatay sa karapatan ng mga bansa sa self-determination, malaya sa pambubuli o anegasasyon ng anumang kapangyarihan. Nauna rin sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na ang mga aksyon ng militar at Coast Guard ng China sa paligid ng Taiwan ay nagpapahina sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Samantala, iginiit ng Chinese Embassy sa Manila na ang Taiwan ay hindi maihiwalay na bahagi ng teritoryo ng China at tinututulan ang pahayag ng mga opisyal ng Pilipinas, sabay panawagang huwag umanong makialam sa itinuturing nilang internal affairs ng bansang China. Sa dagdag pa nating balita, kinikilala naman ng pamahalaan ang mga hakbang kontra sa disinformation, misinformation at maling o hidwa na mga anunsyo at abiso bilang seryoso ho ito na pagsubok at malawak na hamon na kinakaharap ng ating bansa pagdating ho sa modernong halalan. Ito ay dahil na rin sa mapaminsalang layunin ng mga hakbang upang ibagsak ang mga katunggali sa politika at siraan at magpakalat ng kasinungalingan at direktang nakakaapekto doon sa mga kinalalabasan ng halalan. Ayon nga kay Commission on Election spokesperson Director John Rex Laujanco, ang banta ng mga deepfakes at artificial intelligence manipulated content ay lalo pang lumalala at nagiging mas mapanganib at yan ay para sa nalalapit na mga eleksyon dito sa ating bansa. Ang mga peking video at nilalaman na ginawa ng artificial intelligence ay maaaring gamitin upang linlangin ang publiko at manipulahin ang opinyon ng mga botante. Nakikipagtulungan ang Commission on Elections sa iba pang mga organisasyon ng media at mga technology companies upang tanggalin at sugpuin ang mga dummy accounts at fake accounts na nagpapakalat ng disinformation online. Bukod pa rito, ang Commission on Elections ay nakikipag-ugnay na rin sa mga kongresista upang makapagpanukala at makabalangkas ng mas makabagong batas na may layunin na mapalawak pa ang paglaban sa disinformation at panagutin ang mga responsable sa pagpapakalat ng mga kalintulad na impormasyon. Dagdag pa nga ni Laujanco, ang paglaban sa fake news at maling impormasyon ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan o kaya ng Commission on Elections, kung hindi pati na ng mga karaniwang tao ng bawat isa sa atin. Nagpaalala naman ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila sa publiko na iwasan o kaya ay iwasto ang maling pagtatapon ng basura. Pasintabi ho sa mga nanananghalian sa pagkatunid-tunidad ng basura ang naiwan sa pagtatapos ng taong 2025 at pagsalubong sa 2026. Ayon pa sa pahayag, dapat isaalang-alang ang disiplina lalo na sa pagtatapon ng mga basura sa tamang lalagyan at hindi ang pagkakalat nito sa mga kalsada. Naniniwala sila sa simpleng paraan ay ganito umano ang mapapanatili ang kalinisan at magiging maayos din ang kapaligiran sa naturang syudad. Habang tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paglilinis sa mga lansangan sa pangunguna ng kanilang Department of Public Service, kung saan mga kabombo ay umaabot sa halos
halos 2,000 o kaya naman ay tuni-tunilada na basura ang nakolekta matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Katumbas ito ng mahigit 300 trucks ng basura ang kanilahong nahakot doon. Kaugnay pa rin ng pagkolekta ng mga nagkalat na naiwan ng nakalipas na okasyon at yan ay dahil pa rin sa dami ng mga tao na nakibahagi sa mga aktibidad. Pagtitiyak naman ng lokal na pamahalaan, mayroong mga itinalaga para tutukan ang paglilinis at mapanatili ang kaayusan ng mga kalsada dyan sa naturang lugar. Samantala, sinimula naman ng Quiapo Church ang pagdadala sa imahe ng itim na Nazareno sa 15 barangay bago ang nakatakdang 2026 traslasyon. Ang mga naturang barangay ay pawang nakapalibot doon sa Quiapo. Una itong dinala sa Barangay 309 kahapon. Ngayong araw naman ay nakatakda itong dalhin sa Barangay 308, 306, 307 at Barangay 385 kung saan mananatili umano itong imahe magdamag. Muling ilalabas ang imahe bukas naman at dadalhin sa Barangay 387, 383, 388, 385 at Barangay 386. Sa Enero 4 naman mga kabombo, dadalhin ito sa Barangay 390, 389 at 392 habang sa susunod na araw ay itutuloy ito sa Barangay 391 at 394. Huling tutunguhin ng imahe ang Barangay 393 at 394 sa Enero 6 at babalik na sa Quiapo Church kinabukasan upang ito ay ihanda para sa magiging traslasyon na gaganapin naman sa Enero 9. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga pag-uulat mula naman sa ating mga himpilan dyan sa mga lalawigan kaugnay ng mga kaganapang kanilang tinutukan sa mga nakalipas na oras at ganun din itong pagsalubong sa bagong taon. At hinong alamin dyan sa bahagi po ng Central Mindanao, yung paghihiganti raw sa panig ng kapulisan ang nakikitang motibo sa pagpapasabog ng granada na ikinasugat naman ng 22 individual sa Matalam, North Cotabato. Alamin natin ang update ng Star FM Cotabato. Kinumpirma ng pulisya na paghihiganti sa kapulisan ang naging motibo sa pagsabog ng granada na ikinasugat ang 22 katao sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Dalapitan, Matalam, pasado alas 12 ng hating gabi, kasagsagan ng selebrasyon ng bagong taon. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kay Police Lieutenant James Warren Kaang, tagapagsalita ng Cotabato Provincial Police Office, bigla na lamang naghagis ng granada ang dalawang hindi pa nakikilalang lalaki na sakay ng itim na Kawasaki Bajaj motorcycle habang nagdiriwang ng New Year's Eve ang mga biktima sa gilid ng National Highway sa boundary ng Matalam at Malang. Based sa investigasyon na ginawa ng ating Matalam Municipal Police Station, ito po ay isang paghihiganti po laban sa ating kapulisan. Dahil nga po sa sunod-sunod na ginawang operasyon ng ating kapulisan laban dito sa nagpapabili ng illegal na droga. Yun po ang nakita nilang motibo po at sa katunayan yan, mayroon na pong mga person of interest at kagabi nagkaroon po ng pursuit operation at follow-up operation at ito po ay nagresulta sa ikinasawi ng isa sa mga suspect po. Agad na isinugod ang mga nasugatan sa Malang District Hospital. May ilang nasugatan pa rin ang nasa pagamutan habang ang iba ay nakalabas na. Karamihan sa mga biktima ay magkakamag-anak at magkakapitbahay. Nilinaw rin ni Kaang na ang insidente ay hindi tanim bomba kundi literal na paghagis ng granada ng dalawang sospek. Dagdag pa niya, nananawagan ng kapulisan sa publiko na huwag masamain ang ginagawa ng kapulisan at tulungan ng otoridad sa pagpapanatili ng katahimikan. Ayon sa kanya, malaki ang papel ng komunidad sa pagpapanatili ng peace and order sa lugar. Panawagan po natin hindi lamang po sa probinsya ng North Cotabato na tulungan po natin ang ating kapulisan, no? Huwag po nating masamain ang ginagawa ng ating kapulisan. Sa pagmintina po ng peace and order, ng katahimikan sa lugar, mas malaki po ang role ng ating community. Na panawagan natin na tulungan natin ating kapulisan. Konting report lang, isang informasyon lang na ibigay ninyo, malaking tulong na po yan para sa pag-maintain ng ating peace and order po. At yan ang aking report mula dito sa himpilan ng 93.7 Star FM Cotabato. Ako si Bombo Sai Olis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang mga otoridad ay may mga tagubilin din. Matapos nga yung pangyayari dyan sa Matalam sa Cotabato na nagdulot ho ng malaking pagkabahala doon sa ilan dahil mahigit 20 yung naitalang nasugatan. Ano pa kayang nakapalob na kwento hinggil ho doon sa pagkasawi ng sinasabing responsable sa naturang krimen? At may panayam ang Bombo Radio Jensen. Na-neutralize at napatay sa hot pursuit operation kagabi ang lalaking itinuturong isa sa mga suspek sa paghagis ng granada sa New Year's Eve sa barangay Dalapitan, Matalam, Cotabato na ikinasugat ng 22 kang tao. Kinilala ang suspek na si Hamad Ansa, 40 years old, may asawa at residente ng Purok 6 Barangay Kilada, Matalam. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen, kinumpirma ni Police Brigadier General Arnold Argente, Regional Director ng Police Regional Office 12, nanlaban di umano ang suspek at dahil dito ay napilitan ng mga pulis na gumanti ng putok. Nagpatupad naman ng mahigpit na seguridad sa lugar habang patuloy na pinaghahanap ang isa pang kasama ng suspek na tukoy na rin ng PNP. Napag-alaman na involved di umano sa bintahan ng ilegal na droga mga suspek, bagay na itinuturong motibo ng krimen ayon kay Argente. Napatay po siya during the encounter with the police operatives kasi in the act na siya ay hulihin, nagpaputok po siya sa ating mga kapulisan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo May Declaro and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Cagayan Valley Region ay isa ho sa may pinakamaraming mga road crash incidents na naitala at yan ay kaugnay ng monitoring ng Department of Health. Paano kaya ito tutugunan? Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Kawayan. Inihayag ng Department of Health o DOH na pang-apat ang Cagayan Valley sa mga rehiyon na may pinakamaraming naitala na road crash incidents sa bansa sa pagsalubong ng bagong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay DOH Undersecretary Dr. Glenn Matthew Bagao, sinabi niya na nitong January 1, 2026 umabot na sa 985 ang naitalang road crash incidents sa buong Pilipinas. Pinakamarami rito ang mula sa Calabarzon na may 148 na kaso, sinundan ng Central Visayas na may 132, pumangatlo ang Davao Region na may 118 habang pang-apat ang Cagayan Valley na may 102 na kaso. Ang National Capital Region naman ay nakapagtala ng 101 na kaso na sinundan ng Eastern Visayas na may 100 kaso. Karamihan sa mga natitirang rehiyon ay nakapagtala ng tigda-2 digit na bilang ng road crash incidents. Ayon kay Dr. Bagao, karamihan sa mga insidenteng ito ay sangkot na mga motorsiklo kung saan marami sa mga driver ay nakainom ng alak, hindi nagsuot ng safety gears gaya ng helmet, inaantok habang nagmamaneho o kaya ay gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho. Karamihan din sa mga biktima ay mga kalalakihan na may edad 13 hanggang 29. Sa Cagayan Valley Medical Center, may naitalang 2 kaso ng pagkasawi matapos ideklarang dead on arrival ang 2 biktima ng road crash incidents na dinala rito. Batay sa monitoring ng DOH, naging araw-araw ang pagtaas ng mga naiulat na insidente, ngunit mas mababa pa rin ito kung ikukumpara sa naitala noong nakarang taon. Dahil sa nasabing bilang, nakipag-ugnayan na ang DOH sa mga regional offices nito upang dagdagan at paigtingin ang information dissemination bilang paalala sa mga motorista sa pagbaybay sa mga panahing lansangan upang makaiwas sa mga aksidente. Doon sa casualty natin, 2 ang casualty natin at talagang pang-apat pa tayo sa buong Pilipinas. So medyo mataas itong incidents natin sa Cagayan Valley. Pero kinausap ko rin po naman ang ating mga kasamahan sa Regional Health Office na siguro dagdagan pa natin ang ating advocacy campaign, no? Lalo na itong road crash dahil kahit hindi panahon ng holiday season, marami din ang nangyayaring road crash incidents, no? Kaya ito po ang talagang pagtutuunan namin ng pansin itong taon na to at sa mga susunod pang taon na talagang makikipag-coordinate po kami sa mga local government units, ating mga authorities sa PNP. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Bombo International News. Itong kapisnon sa Switzerland, nasaksihan ang sunog sa ski resort bar sa bagong taon ay kinasawi naman ng dose-dose ng individual. Alamin natin ang report na Bombo Radyo Rojas. Nasaksihan ng isang kapisnon na kasalukuyang nasa Switzerland ang trahedya ng isang bar sa ski resort ng Crans Montana Swiss Alps kasabay ng selebrasyon ng bagong taon. Ayon kay Bombo Lawrence Valenzuela Diaz, international correspondent sa Switzerland, bago pa mangyaring insidente, naglakad siya sa paligid ng bar papunta sa parke at nagkuha pa ng litrato sa area. Bandang 1:25 ng umaga, pauwi na siya sa kanyang tinitirahan na 15 minuto lamang ang layo mula sa bar nang napadaan siya muli sa bar mula sa parke sa Crans Montana. 5 minuto lamang ang lumipas, bandang 1:30 ng umaga ng Enero 1, nasunog na ang bar. Base sa mga ulat ng mga nakaligtas, ang sunog ay posibleng nagsimula sa birthday candle na inilagay sa isang champagne bottle na mabilis na kumalat at umabot sa kisame. Ayon pa kay Bombo Lawrence, ang bar ay napapalibutan ng salamin at may isang pinto lamang, dahilan kung bakit nagkaroon ng kaguluhan at hindi agad nakalabas ang ilan sa mga tao. Dahil sa insidente, umabot sa 40 ang nasawi at mahigit 100 ang dinala sa ospital. Matapos ang trahedya, naging tahimik ang Crans Montana kung saan ilang residente ang nagtipon at nagsindi ng kandila bilang pakikiramay sa mga biktima. Ang pakiramdam ng mga tao dito is mga sad sila, tapos tahimik ngayon ang Switzerland. Parang nagtawag nun like sympathy sa mga lahat na nawala sa nangyari. Yung nag-pass by ako, after like 10 to 15 minutes, doon na po nangyari yung aksidente. Tapos may narinig po ako na maraming ambulansya na dumarating doon. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, trigger warning muna sa ating mga listeners and viewers dahil sensitibo po ang nilalaman ng ating susunod na balita dahil itong pamilya ng isang Ilongga overseas Filipino workers sa Abu Dhabi, United Arab Emirates na natagpo ang patay matapos pinaniniwala ang nagpatiwakal. Dumulog sa Bombo Radyo. Hinala ng pamilya, sinadya ang pagpatay sa biktima dahil may busal ito sa bibig at nakapatong lang ang kanyang mga paa sa sahig. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo. Dumulog sa Bombo Radyo ang pamilya ng isang Ilongga overseas Filipino worker na natagpuan na wala ng buhay sa inuupahan niyang silid sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ang biktima ay si Mary Jill de la Serna Muya, residente ng Haro, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo kay alias Boy, anak ng biktima, na humiling na itago na lamang ang kanyang mukha. Sinabi niyang kumalat ang mga larawan ni Mary Jill kung saan makikitang may busal sa bibig at tali sa leeg habang nakapatong pa umano sa sahig ang mga paa nito. Ayon sa pamilya, pinalalabas na nagpakamatay ang biktima, subalit hindi sila naniniwala sa naturang pahayag at iginiit na may posibleng foul play sa insidente. Dagdag pa ni alias Boy, napansin din umano nila na may mga pasa o sugat sa kamay ang biktima. Humingi ng tulong ang pamilya sa Bombo Radyo upang mapauwi sa Pilipinas sa mga labi ni Mary Jill. Batay sa pamilya, halos 2 dekada nang nagtatrabaho sa ibang bansa ang biktima. Sa kasalukuyan, undocumented o TNT umano ang kanyang status. Nagduda ang pamilya sa nangyari matapos hindi na ito nakapagbigay ng balita o nakipag-ugnayan sa kanyang anak noong Pasko. Nanawagan din ang pamilya sa pamahalaan na tulungan silang mapauwi ang bangkay ng biktima sa kabila ng kanyang undocumented status. Tumawag sa akin yung kapatid ko, half brother ko, na namatay raw si mama dahil daw sa nag-suicide siya. Sa tingin ko may pinadala kasing picture, pero hindi kami kumbinsido na nag-suicide si mama dahil nakikita din naman sa picture na meron siyang takip sa kanyang bibig. Si alias Boy, anak ng nasabing OFW. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update.
Nilinaw mga kabombo ng State Weather Agency na walang umiiral na sama ng panahon. Yan ay sa kabila ng mga pag-ulan na naranasan itong nakalipas na hapon at gabi kung saan nagdulot ho ito ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng Luzon. Ang ilang lugar nga ay umabot pa hanggang tuhod ang taas ng baha. Kagaya ho sa lungsod ng Maynila at lungsod ng Quezon ay gutter deep naman ang naranasan na pagbaha. Batay sa monitoring ng Bombo Weather Center, shear line ang siyang nakakaapekto sa Southern Luzon. At sa Northern Luzon naman ay nararanasan ang epekto ng Northeast Monsoon o mas kilala sa tawag na amihan. At sumasakop ito hanggang sa bahagi po ng Metro Manila, Central Luzon at mga karatig na lugar. At maliban ho dyan ay patuloy ang pagbaba ng temperatura sa mga lugar na matataas dito sa parte ng Luzon. Kabilang na ang Cordillera Administrative Region, yung Atok Benguet at maging ang Baguio City ay nakapagtala na ng mababang temperatura at may frost o yung andap na naitala dyan po sa may Atok Benguet. Ang frost ay nagdudulot ng pinsala sa mga pananim dahil nga nababalot nito ang mga pananim at nakakaapekto sa paglaki ng mga gulay. Samantala, easterlies naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Nangangahulugan ho ito na yung hangin, mainit na hangin na nanggagaling sa Pacific Ocean ang siyang umiihip sa malaking bahagi ng Pilipinas na nagdudulot naman ng mga pag-ulan at pagkakaroon ng magaspang o kaya naman ay na alon sa karagatan dito sa eastern section ng ating bansa. Pinapayuhan ang mga maglalakbay sa pamamagitan ng dagat na paghandaan ang malalakas na mga pag-alon. Ganon din ang mga lalabas ng bahay nitong weekend na magbitbit ng panangga sa ulan upang maiwasan na direktang maapektuhan ng malalakas na pagbuhos ng ulan at yung mga tinatawag na isolated thunderstorm. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, patuloy na tumutok sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas, Mindanao o kahit sa iba yung dagat. Maaari kang maging updated kung ikaw ay nakasubaybay sa Bombo Mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live ng Bombo Radio at Star FM stations. Diyan sa bahagi po ng Northern Luzon, masusubaybayan ang mga kaganapan. Halimbawa lamang diyan sa Isabela Province, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Habang doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Kung kayo naman ay nadako dyan sa lumalamig palalo na temperatura ng lugar ho na yan sa Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa lalawigan ng Albay naman, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Bicol Region naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos na itong ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you,
Make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Narito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Milyasa. Ang Bureau of Fire Protection nagpaandam sa aton sining mga kauturan sa mga tagsa sinika tawo sa sulod sang puluyan. Kundi may mga naglulupok sining mga ormay nagpinalupok kita sa tinalikdan sining pagbulag sa tuig. May pila kita ka mga kasimanwang ati ang iban sini way nakapalupok, gintago pa ang palupok kay tigana sa masunod sini nga tuig or even sa mga masunod sini nga simana palukpon. Ang payag diri sa Bureau of Fire Protection nga dapat i-dispose na ini properly kay daw kasubong kuno nga nagatago ikaw sang bomba kung may mga ginatago kadira nga palupok sa sulod sang imo sini nga puluyan. Si Bobo Krill may follow-up report. Sa report, please go ahead. Ginapahalumluman sa Bureau of Fire Protection ng publiko. Ilabi na subong nga natapos na ang pagsilibra sang bagong tuig o sa New Year na kumayara gani isang may nabilin pa nga mga palupok ipang dispose na inino o kung napalukpon na lang o kung hindi mo mapalukpon pwede nga himuson ini siya o i-dispose ang maayo kay pwede pa ini makatuga sa nga sunog. Sa interview sa Bombo Radyo, kaya Senior Fire Officer 1 Denmark Lima Coco, ang acting Chief Investigation and Intelligence Unit sa Iloilo City Fire Station, iyagin payan no, nga kung mayara pa sa mga palupok ang mga individual labi o kung ang isa ka pa ni Malay nga nakatago nga wala paging palupok o wala paging dispute, no, kaangay lang nga may ginatanom ini siya no, nga timer bomb sa iya nga balay. So ang ining palupok kung ginaitago ina siya, posible nga makatuga sa nga sunog ag peligro man as well since ang mga palupok may mga chemical na substances. So mas maayo nga himuso na ina siya kag ipang dispose o kung ilubong abis na lupa kung hindi man mapalupok na bombo champ kay makatun o hatag ini sang peligro sa sunod mismo sa nga aton nga balay. Kag dirigin payag man ni Senior Fire Officer 1 Makoko nga subong nga tuig sang pagsugalaw sang bagong tuig no. Iyaging pahayag nga nagnubo man ang ilang nga pagresponde no diri kaangot sa mga firecracker incidents kung sa diin sa ilang opisina. Duha lamang gin no ang record nila nga respondihan apang ini mga minor lamang nga mga incident. So ini naging positibo para sa iya para man sa Bureau of Fire Protection nga wala siya nga dako nga insidente ang na-record sa pagtugalaw sa nga tuig 2026. So yan wala ipabating na ton ang naging pahayag ni Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko, ang acting Chief Investigation and Intelligence Unit sa Iloilo City Fire Station.
may mga insidente kita nga mga injury related naman sa firecrackers, which ang amo nga nga data is more on DOH kasi ang amon more kami sa response. Kasi hindi mo lang kami ka-response sa ila eh. Actually, damo man nga mga emergency medical services nga ga-response sa amon sa office, sa amon sa first station, medyo kita ka incidente wherein ang involved is firecrackers related. Immediately may mga caller. Madamo kasi, as you all know, di naman na kami limited sa away isang kalayo. May mga caller kita nga sa amon na ngayon bully para ma-address ang ilang injury na natabubangod sa firecrackers. So sir, makita mo na to ng iban may ara pa nga mga bilin bala yung mga palupok. So is there a tendency sir kung hindi nila ni mahimos makakos pa gid ini siya sir sang sunog sir? Yes ma'am. Given nga chemical na siya capable na sa mag-spontaneous combustion or may chemical reaction. Nga dapat kung hindi naman lang nila pag i-dispose na lang nila or ilubong or i-proper disposal, i-surrender man nila po sa mga agency. Kung or kalupoko na lang nila para at least hindi na pag-store sa panimalay. Kasi isipon mo, dugay naman ang next New Year mo. Kasi kung i-store mo pa yan sa next New Year, hindi ka kapakot. Dugay doon, nagtanom pa yan sa time bomb sa panimalay na hindi ka mapakpang sa malupok. So, dapat i-dispose na lang sa properly. At least to ang risk pala sa harm siyempre sa sunog malikawan. At the same time sa mga bata man or as well as mga mga adult hindi gid mamulot sa mga firecrackers nga wala naglunupok o naglupok sang kagabi or kaginaman o sa pediyo sa hindi gid iban ginatipo nila ginagina nila nga daw ilaman nga palupok. So, dapat hindi kita advisable nga mo na kasi pag during some time nagapang mulot, dito man sa mag-trigger ka maglupok. Mama Sham, si Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko ang ating Chief Investigation Intelligence Unit sa Iloilo City Fire Station. So, amo inino ang ginalikawan sa ating mga tunggal ay kamadumduman natin imbukada palanggi sa 2026 no may duha na nga na record sa sunog but then maskin hindi ini siya related sa firecracker o kung hindi ini ang rason nga palupok no pero kabay pa nga this year wala na sang may mas mataas pa din nga pasunog na insidente. So, amo ini ang isang malikawan naton nga kung may ara pa nga mga biling nga palupok palihog lang kuno i-dispose na ina siya kag himuson gid sang maayo Bomba Cham. Why na sang dapat pa yang hatagan kita sang kaygayunan pa or aton siniabi nga magkumpiyansa pa kay kumo na tago ta ini naputos ta sa plastic or whatsoever dira. No? Kung hindi man ini siya maglupok kay na secure na tago sang mayo, mangin hazardos man ini dakong posibilidad nga mangin hazardos man ini sa aton sini nga ikayong lawas pananglitan nga mag-leak abi iton dira sang mga insekto o kung ano man sila dira nga mga posible matabo no ti way gyapon sang kayuhan nga madulot ini sa aton safety sa aton ikayong lawas. In general sa sulod sang panimalay gani nagakadapat nga i-dispose na lang. Kung ako hindi ko na pagpalukpon katulad sang inhimo sang aton sa kapulisan kag Bureau of Fire Protection gubon na lang butang sa balde butangan bubuan sang tubig kag huluman dira kag i-dispose properly bumbukril para nga hindi na gidya or hindi na mahatagan pa sang kagayunan bla nga posible pa ini maglupok may kun ano dira nga sarang nga maka-ignite sa iya kaga magluntad ang pagsigabong kay pananglitan nga masuguran ini daw hindi mo na ni mapunggan mo katulad sa mga trahedya nga nagklinabo nga kun sa diin ti madamo sang nahalitan sini katulad na lamang dito iya sa may isa ka luxury nga luxurious ski hotel or event no kung sa diinti makon nimo tamo tong mga nagkalapilasan kag 40 mga nagkalamatay sa isa ka ski hotel no dito sa Switzerland sa Swiss Alps Bombocril
Exactly mo dyan, no? So, hindi lang peligro sang sunog ang madala ini sa mga palupok kay sa mga chemical and especially abi ko may mga bata kadira sa sulod sang balay. So, kung kute ini nila, posible gino nga makatuga ini sang kalain man abi or peligro sa ilang kalawasan. So, amo pa lang ni subong himuso no, as you mentioned nga mas better na gid man nga hindi na lang pagpalukbo, no? Ilug-lug gabi or sa tubig or kung ano man ang pwede nga mahimo dira nga maka-safe bomba dyan bombo chom sa imong pamilya as well as nan sa imong palibot bombo chom. Kiti ang punto sila dira sa kabuhi isang tawo in real life wala sang pause, wala sang fast forward, wala man sang rewind, no? Real time kag ang mga paghinulsol yara sa ulihi. So, ang nagakadapat sila dira sa aton sining mga kabombo, maglikaw kita sa numan nga sahi isang later on aton sining pagahinulsulan. So sa mga gamay nga bagay, makalikaw kita sa mga sahi isang trahedya just like sunog or kung ano man sila dira iya nga makapilas sa aton sining mga himata or mismo sa aton sining lawas, nagakadapat lamang nga ini ang aton sining likawan. Exactly, Bomba Trump, no? So, as you mentioned nga, kung pwede palang malikawan na, kay isa lang atin nga kabuhi. And amo niya ang pinaka-isa, no, sa mga dangerous man, abi, nga pwede makahalit sa aton. So, luwat, no, sa aton mga kabombo, kung may ikapalupok pa ka mga bilin sa inyo nga panimalay, hindi na pagtagua, kay kanugon, no, kay basi gamiton mo pa sa next year, hindi na siya pwede. So, i-dispose na para sa safety sang talantik sa imo man nga pamilya, Bomba Trump. All right. Ini si Bombo Creel Panisales Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Creel sa imo sining balita direktamente sa Bureau of Fire Protection. Oras naton 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. I-dispose na dira sa liwata, i-dispose na dira kung may mga nabilin pang palupok sa inyo sining puluyan, i-dispose proper disposal sa aton sining mga kabombo, ihuluman nyo dira sa tubi, no? Basoon nyo para nga way na chance nga maggalupok kag yaboy sa sa basurahan bla, no? Sa aton sining mga kasimanwa or hindi ganit i-turnover nyo sa aton sining mga police station para ngati sila ang magtipon kag ila sining ma-dispose para malikawan naton ang kuno man sining mga sahi isang insidente o kontrahedya man nga sarang tuga sining mga nagkalabilin pa iyang palupok. 13 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Park and ride scheme sa mga eskwelahan posible makabulig kuno sa pagpaganagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Amo ni ang isa sa mga ginalantaw sang aton siniiyang gobyerno diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Tiyan mo na lang hambal naton nga ti Santo Anay sang nagapugok ang dalagan sang trapiko during rush hour ti bangod man sa paghatag naton sang pag-intsindi or paghangop, no? Kaya mo maning ginapangayo sang aton sining city government nga hangpon lang anay naton kay pananglitan makasulod, makapwesto na sa mga bag-o sining public market ang mga vendors nga temporaryo ginbutang sa aton sining mga mayor nga dalanon bilang temporary stall sini nila kung makakas na ina kag makasulod na sila sa mga bag-o nga merkado ti mahanganagan ang pagpugok sa dalagan sang trapiko. But sa aton sinaobserbaran o apisar nga nakagwa na or apisar nga nakasulod na mga vendors kalabanan sa mga vendors, no? Nga ara iya sa mga mayor nga dalanon bilang pwesto nila as temporary stall
nagpugok pag ginang dalagan sa nga trapiko. Isuno sa aton sini iyang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office bangod ini sa holiday rush nga ginatawag. Sa karon nagalaom kita nga mahagan-hagan ang dagan sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo bangod nga ti daw halos tanan naman iya, no? Nga mga mayor nga dalanon ginpamtangan sang temporary stall ang na-clear na. Pero dugang pagid sang aton siniiyang city government, may pipila pa sila ka mga scheme katulad sang park and ride nga luyag implementar kay ginalantaw sining makapahagan-hagan sang pagpugok sa dalagan sang trapiko. Ti ano ining park and ride scheme sa mga eskwelahan nga ginapahayag posible nga makapahagan-hagan sa pagpugok sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Isa sa mga nakita sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga nagadamo na gid ang numero sa mga pribado sini nga salakyan. That is why nga mas labi nga naggutok ang mga dalanon sa syudad sang Iloilo kag daw ay nakasubong iya ginalantaw pa or ginakilala nga rush hour, no? Sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Ti may mga ginapatigayon man sining mga experimentation or adjustments nga ginatistingan ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, particularmente dira sa may diversion road, but it seems nga hindi man gid sini amo sina ka epektibo, no? May mga pros and cons man sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag kalabanan nga masiplatan amo ang mga cons just like sang subong adlaw, pwede ka pa ka left turn, pwede ka pa ka U-turn, pagkadason sining adlaw gintabunan na sang plastic bag ang U-turn slot or ang U-turn sign, ang left turn sign. Sa aton sining mga kasimanwa. Tibisan gani ang chairman sa Committee on Transportation, nakalabot naman sa iya sining igtulupangod kag tawag ang atensyon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga untatan na ining kasubong pag-eksperimento sa Diversion Road Mandurriao sa aton sining mga kasimanwa. Pero kung Diversion Road Mandurriao nga aton sining pag-istoryahan, tama kalapad sang dalan sinadramo, no? May mga ginatawag pa kita gani nga, correct me if I'm wrong, but ining mga tsakto na term ko, bypass road or ining mga alternate nga dalan bala. Ugaling kiti dira sa bahin sang diversion road dira. May pila ka mga alternatibo sini nga dalan nga pwede mo magamit kag hindi ka na dugang pa sa pagpugok o magdugang pa sa numero sang dalanon nga nagalabay sa mayor sining mambal naton 4 lanes dira sa may diversion road sa aton sini mga kabumbo. Galing kiti manotisyaran naton ang on-road parking hindi magwantahan. Magluwas ang on-road parking ay hindi magwantahan, kadamo pa sa mga tricycle. Dira iya sa may Bulilaw, dira sa may isa ka hotel. No, madamo sang naga-park. So imbes yang 2 lanes na dira, 1 lane na lang. Kay okupado na sa mga naga-parking sini nga mga salakyan kag tricycle. So ini kung tani nga mga dalan ang sarang pa iya nga ma-maximize ang aton sini nga mga motorista. Maximize in the sense nga magamit gid iya nga dalan hindi kay parkingan or punduhan sa aton sini nga mga kabumbo. Sa imaswed sa iban sini nga mga dalanon diri sa palibot sa syudad sa nga Iloilo.
nga ginagamit bilang parkingan. Although mambal kita ngati may mga on-road parking nga ginapanugutan, may bayad ini, but kung isip-isipon naton, kung pwede pa lang nga ma-clear out ini kag maagyan pa ma-maximize ang aton sini nga mga salakyan. Pribado kung pampubliko man, mas labing maayogid. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Sa tuanay, pila ka mga tinuig ang mga nagliligad. Nagareklamo kita na muna mo salakyan, 2 lanes lang. Ang aton sini nga mga dalanon. Sa pagligad sang tsimpo, gintingwaan sang aton sini nga mga opisyales nga makaproyekto. Ang 2 lanes ginhimo 4 lanes, ang 4 lanes ginhimo 8 lanes. Naglapad na halos tanan naton sini nga mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo. Lapad man gani. Ang 2 lanes sadto nangin 4 lanes na. Pero kung lang taon nimo daw kasubong iyang ginagamit is 2 lanes lang gyapon nga man. Kaysa magtimbang sini nga bahin, may mga nagaparking gyapon dira nga mga salakyan. Bisan may mga signage na nga no parking area at all times, may nagaparking sa gyapon. Sa aton sini nga mga kabumbo. So isa man ina sa mga makabig sini naton faktor sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Kung maklear man lang naton ini nga basta gani iyang makabig naton National Road, mayor nga dalan, hindi ta na pagpanugutan pa ining mga on-road parking. Kag konsiderasyon man sa iban sini iyang mga nagamaniyos ang salakyan, partikularmente sa mga pribado sini iyang salakyan, nga hindi man sila mag-abuso kung tani nga magparking sa bisan diin lang. Kay kumo may mga kapit kamo sa kundiin dira nga babaw, sinikaran nakakaroon, no? Hindi tani mo na pwede sa aton sini makabumbo. Kon ginakonsiderar naton ang convenience sang tagsa sini ka pumuloy sang syudad sang Iloilo, commuter ka man, nagapanag-iya ka man sang pribado nga salakyan, nagakadapat gid sini nga imo sini iyang hatagan sang nagakaigo nga prioridad ang konsiderasyon sa imo sinisig ka pareho. Hindi ko mo kay kampiyon, gwapo, luxury vehicle, bagoy mo sini nga salakyan, sarang mo na lang ihalid dira. Sa bisan diin lang, bisan no parking, may no parking sign ba na dira? Kagati, siyempre, atensyon man sa bahin sa aton siniya nga mga traffic enforcer. Nga dapat waisa nga pasinuhon. Ang aton lang sinadriya nga is i-enforce nato ng mga ordinansa paghambal nga no parking gid. Bisan sino pa na dira kon tani. Dapat isyuan sang nagakigo sini iya nga ticket. Para ngati madisiplina kag hindi na mag-violate sa sining aton sining mga ginapatuman nga ordinansa. 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan. Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Okay, nas bumbuhana. Standby balikan ta na lang siguro engineer. Pagbalik nato na banwado ang mga balita kag impormasyon park and ride scheme sa mga eskwelahan posible makabulig sa pagpaganagan sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ini kagiban pa balikan ta matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Sang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo ante 27 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby. I-check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Hana anda sa kagaton man sining hibaloon kung ano ining ginatawag nga park and ride scheme sa mga eskwelahan. Bombo Hana sa report, please go ahead. Ginaplano sa Committee on Transportation nga matigayon ang pila ka mga traffic scheme sa syudad sa Iloilo agad malikawan ang pagpugok sa trapiko subong ati babalik na sa klase kag mga trabaho man subong bulan sa Enero abo mo siya matapos ang ining malawig man nga bakasyon because of Christmas and holiday season sang bulan man sang Disyembre. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Atty. Sergey Cabaluna, chairman sa Committee on Transportation, iya ginapahayag nga isa sa ilang nga mga ginaubra subong amo ang pagpupinsi sa mga ginikanan kag eskwelahan sa ginapresenta iya sa komitiba nga park and ride scheme kung diin may ara lang sa isa ka lugar nga parkingan ang mga private vehicle kag masakay ini sa maya public transport ang mga estudyante padulong naman sa ilang nga mga eskwelahan sa syudad. Ang isa man diri ka mga ginapasalang alangan man sa komitiba kag mo ang traffic and management unit amo ang mga ginikanan nga mas preferred nila nga kon idulong gid mismo sa mga eskwelahan ng ilang mga kabataan diri nga nag-eskwela. So isa man diri sa mga anlet kaga sa pagtuon man sa ining komitiba nga kung di nakit-an nga sa isa ka eskwelahan may ara iya sa isa ka libo sang mga estudyante kung aga kag 800 sini ang may mga pribado gid nga mga salakyan o kung dudong sa ilang mga ginikanan o kung pamilya man no sa ilang mga eskwelahan. Nakit-an man sa pagtuon nga 80% diri sang mga dalan sa syudad ang ginaako para sa mga private vehicles. And din ba naghalin ang mga private vehicles kalabanan diri ang halingin sa mga eskwelahan and ulubrahan but then sa mga eskwelahan kung pwede lang man kasi ini ang isa man sa napintaran ni Councilor Cabaluna bangod nga since nga institution ini sila and pwede pa maistoryahan no sa ining park and ride scheme. Sino kay Cabaluna dako gid nga bagay kon matigayon bagod sarang ini nga makabukin sang dako nga volume sa mga salakyan so dalan for example 300 ka mga estudyante 50 diri ka mga vehicles ang mabuhin sa mga bagay para man sa paggaligwa sang dalanon din sa mga syudad sa Iloilo. Kung dugang man din sa konsihal, nga pasangkaron pa ang transport cooperative, sa gusto ko madayon din man ni, tiyara ang ilang mga modernized jeepneys nga mag-akomodar sa mga pasahero kay bangon nga park and ride, mag-parking sa mga nagakaigo-ugit nga lugar and magasakay sila sa public transport padulong sa ilang maspilahan diri sa mga syudad sa Iloilo. Ipabatay nato nangin pahayagan ni Councilor Sadfree Cabaluna. Well, we saw the extreme, especially during holiday. Ito tanan nga mga salakyan even from the nearby provinces or sa mga nearby towns na nakatugid sa syudad. No? From here, we really have to look into strengthening our public transport para maganyat gid tani ang aton mga pumuluyo nga magsakay sila. There's a lot of things that we need to do there, no? Sa pagbalik sa January, may mga festival pagid kasi ang mga pagbukas ng klase liwat, no? We had some initial talks already with some schools. Ginakumbinsi man naton sila
nga bala mo sila medyo measurable ang number of vehicles nila plus because they're part of an institution masapos sila i-organize, no? So may mga schemes kita ginistorya sila subong nga park and ride wherein hindi na sila magkadto dito sa mga sa magutok na city proper. They will be assembled in one area and they will ride the public transport going to their schools, no? It would take a lot of convincing kasi a lot of parents still prefer the convenience of bringing their own vehicle, no? For imagine ang isa ka school in one morning 1,000 ang estudyante, 800 vehicles ina. So kung ma-reduce ta na into a public transport, ang bisan ng 300 lang makumbinsi ta nga mag-arrange sila sang park and ride system, we can reduce that to around I think 50 vehicles, dako na nga bagay. No? So, besides schemes in obra, plus ang aton ongoing traffic management planning, we're working on creative schemes, ensuring man di ang aton sakto nga pang park, sakto nga pang load and load, pagtabok ng mga pedestrian sa pedestrian lane. So, but more importantly, it's really ang culture tanan-tanan ang pagbigayan. Kisabi, we all seem like go entitled di kita sa dalan, wala kita gahatagay, so gadugang pa na sa traffic. May ara man ang gusto gid papanaog sa iya preferred nga location door to door, nati wala ta kabalo. If everybody prefers that, then amo man ang nagaresulta nga traffic, no? So ultimately as we move forward kay this 2026 expected na naton nga sakto nga term ni fast track aton traffic management plan kay kadamo naging pangumpisahan. So we expect some improvement in certain choke points plus sa pag-open sa mga plaza and markets gali wherein may parking lot na, plus ma-reduce na mga kiosk na gintang temporary kiosk nga pangutang sa ila, like for example in La Paz, then we will expect better movement in these areas, no? So there are things, no, nga ginaistoryahan. Pero itong natabo ni holidays, balantagid nga with the influx of people, with the influx of vehicles, amo ni siyang pinaka-extreme. And we need to improve certain things as well. Wala gadugang biyang kalapad ng dalan ta, pero gadugang aton mga salak. Na bati ang nangin pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna, ang chairman sa Committee on Transportation Bombocham, gaangat rin sa Park and Ride Scheme na ginaplano man sa committee ba. So, Butsilingon, sa sining Park and Ride Scheme, iya ni sang eskwelahan or iya ka gobyerno ning for example, may 2-3 ka mga minibus dira abi or dalagko ang salakyan for mass transport, may certain point lang sarang dira madulong sang ginikana ng ilan sining mga kabataan estudyante or the so-called kung sa iban pa sining lugar may bus stop para iya nga pick upon sila sang school bus kag didto madiretso sa tagsa nila ka eskwelahan or may ara sang isa ka ruta lang within that certain area, dira na iya padulong ang amo sining bus para nga mag-cater sa mga estudyante just like kami sa St. Paul, sa may University of San Agustin, University of the Philippines. Tapos lain naman riya ang mag-cater sa bahin sang Central Philippine University, West Visayas State University, kag subong man ang Iloilo Science and Technology University, Bombo Hanado, kasubong na? Yes, Bombocham, government partner by schools if ever given nga padayon. Pero ang ginasa una gid ni Councilor Cedric Cabaluna, of course, para gid sa kita man sa modernized jeepney so transport cooperative. So why nga po if ever na madayon ini dapat ma-live in commitment man gid mismo ang ining mga transport groups nga mangin tayo yun o kung tumano nila ang ining pagka-modernized jeepney, agad na sila na lang makita isang ining mga estudyante, kundi ila pa nga kita diri man makadto man sa ila mismo Bombocham. Aha, pero tikon ng taon naton pwede gid galing ti paano mapatuman ini. Una naton nga konsiderar na bumuana nga daan ti syempre buhay na gani sa estudyante kung kaisa ginakulang pa mga modernized jeepneys naton ang numero sang unit nga nagabiyahe kay ang iban or kalabanan sini
magluwas nga guba, may mga internal problem ang kooperatiba. So sa dira pa lang daw medyo mapropinot na kung amo sini ang lantaw naton nga may minibus or modernized jeepney ang gamiton or i-tap abi as park and ride scheme para iya sa mga estudyante, no? Pero tanan sini nga mga posibilidades ang aton man sini iya nga gina-konsiderar. Pero nagakadapat gid sini nga tun-an sang aton man sini iya nga mga opisyales, just like sa komitiba ni Councilor Cabaluna, ang aton sini nga Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. No, parang kung may ara gid man sang scheme or strategy or whatsoever nga ila sini patigayunon, no? Mas madamo ang tawag sing gani, mas madamo ang makapulos kag makabenepisyo, hindi kay pipila lamang. Kag igo morabla mo buhana ang waya sini mas damo pang reklamo sang sa mauyunan ang nasambitan sining iskema, Han? Yes, tama inaabang mo siyam kay ang luyag lang man diri sang tanan man nga mabuhinan nga pag niatuman dala ka traffic diri sa mga ng Iloilo and nasambitan mo diri sa konsehal nga laban-laban by January 5 balik estudyante balik na ang trabaho pagpugok naman sa trapiko so kinahanglan nga ang pamatasan pagid sa kada driver sa mga dalanon nga timangin disiplinado man pagkam sa pag-parking, pag-load and unload sa halos tanan dala na ini nga park and ride scheme nga ginapanaw nga kung matigayon dako ini siya nga budig man sa pag-abuhin sa private vehicles nga one of the cause man sa ini nga pagpugok gid sa trapiko diri sa mga syudad ng Iloilo bumot siya. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, it is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa radio. Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Hindi man naton pag-ibasol tanan sa mga pribado sining salakyan. No? Nga ang mga pribado nga salakyan amo ang nagakos ang pagpugok sa dalagan sang trapiko. No? Kay tagsa sini ka pribado nga salakyan, no? Bunga ini sang paghimakas, pagpaninguha nga malabot ang handom. No? Kay tagsa ka tag-iya sang pribado sini nga salakyan subong once upon a time ginhandom man ini nila nga tuyo ko kagusto ko magpadulong ako sa akong trabaho, kontrolado ko akong tsimpo, magluwas nga kontrolado ko akong tsimpo, tayuyon akong biyahe, bisan maipit ako sa pugok sang dalagan sang trapiko, air condition akong sining nga salakyan, konbinyente ako, komportable ako. Amo na ang handom sang tagsa ka mga subong tag-iya sang mga private vehicle. So, hindi naton iya pagkontrahon kag hindi naton pagkapunon ang ila sini iyang handom o ang mga nagahandom sining makaangkon sang pribado sining salakyan kay nagatingwa man sila mo. Kung diferensyado man niya ang biyahe subong sa mga public utility vehicle, no? Hindi na iya kay bangod nga nagdamo ang private vehicle. Bangod na iya sa kapigaduhon sang pagpadalagan sa ila sining kooperatiba kag pagkadahak-dahak sang pila iya ka mga opisyal sang kooperatiba. Husto ako kung husto ako. Maayo iya sa iban sini nga kooperatiba kay napabilin sini nila nga nagainsindihanay, napabilin sini nila nga maayong ila sini nga operasyon, napabilin sini kag napasigurado nila nga kung ano ang ara sa kooperatiba nga ginsudlan sini nila, gina-enjoy sang tagsa nila ka empleyado. Pero sa iban sini nga ginaputos
kag halos iya nga hindi na makaginhawa sa kontrobersiya kag subong man sang mga palamangkutanon di inang kwarta namo nagkanto ano nang natabo sini amo sadto problematic katama ang ila sini nga sitwasyon. No? Sa aton sini nga matag palamati. Di nagakadapat sini iyang una bes ginpalapad tanagani aton sini nga mga dalanon para makater with anticipation nga by amo ni nga tuig, syempre nagaiyuhan man ang tagsa-tagsa nga mga nagapaninguha, malabot nila ila sini mahando makaangkon sang pribado sini nga salakyan, amo nang gin preparan, gin antisipar. Pero sa aton sini nga mga kabombo, daw kasubong nga wala lang man sang may natabo sini. Kag wala na puslan ang pagpalapad sa dalan. Kay man, ginhimo gani nga parkingan, no? Sang pipila. Pipila siguro mga self-entitled nga mga sahi isang tawo nga nami isikuhon sa pipingig. Sa aton sini nga mga kuturan. Kay bangod sa ila, na defeat ang purpose sa tinutuyo sa pagpalapad sa dalan, para nga ma-maximize ini sa pagdamo sang salakyan diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Diba? Ti kon sala ang pag-angkon sang pribado sini nga salakyan kay gusto mo lang iya nga mangin conveniente ka, mangin komportable ka sa imo sini nga pagbiyahe. Ti maano ka na lang, malakat. Masalig ka na lang iya sa public utility vehicle. Hulaton mo kung saan o makabalik ang isa ka unit sang isa ka minibus, modernized jeepney, kay nagdulong pa sa nga pasahero, kay amo lang sini kadamo ang ila sini nga unit nga available. Hindi bla? Kay kumukulang ang unit nila, ti hulaton mo nga magbalik. Hindi man kabalik na yun, kay itudlo naman, kay grabe ang traffic. So, kung problema lang yang aton sini nga pag-istoryahan, mga po lang kita, mga po man ang aton sini nga problema. Pero kung na-identify ta ng problema, kag solusyon ang aton sini paligban, eventually, sa aton sini nga mga kabumbo, makita tagid ang solusyon. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Tiya mo nang dapat sini naton nga pangitaon subong. Pangitaon sang city government, pangitaon sang committee chairman on transportation, sang Iloilo City Traffic and Transportation Management. Solusyon. No? Hindi kay punggan nyo iya ang mga tao nga nagpaninguha, kagluyag, nga maging konbinyente, kag maging komportable sa ila sini nga pagpadulong sa ila sini nga trabaho, pagdulong sa eskwelahan sa ila sini mga kabataan, kag hambalon nyo nga kamo ang kabangdanan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo. 44 or 45 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time, balita ni Bombo Jomar Villa. Ining bata sang overseas Filipino worker nga ginapasuni hikog sa luwas ng pungsod, no? Nagpati nga may foul play sa kamatayon sang iya sini nga Iloy. Inagdangop diri sa Bumburadyo gud nga magpangayo sang bulig para iya nga mapapauli diri ang remains ang iya sini nga
Iloy, apisar nga ini siya ang TNT dito sa luwas ang pungsod. Sa aton sining mga kabumbo. Check ta ang dugang mga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Kadungan sang bagong tuig ang iba nagasinggitan Happy New Year. Pero sa pamilya sining Ilongga OFW, hostisya ang ginasinggitan sini pagbutsam tuhoy inis sa natabo, no? Sa ilang may mata dito sa may Abu Dhabi nga ginapahayag na nag-commit sang suicide ining si Jill de la Serna Moya, no? Nga nagatiner sa may distrito sang Haro. Ang ining OFW, Ilongga OFW na sa puan ini, no, sa sininga ginatiniran dito sa Bersambit sininga lugar nga ginapatihan nag-commit sang suicide. Pero sunod diri sa pamilya, ilabinigid ang ining bata sini kay titatlo ni sila kamaguluton. Natigayon diri mapakigangutan sang Bomboradyo kag mismo ang anak sining lalaki ang duda, no, sa natabo sa ila sining Iloy. So, bot silingon, hindi magpati sini ang lalaking anak sining nasabit sining Ilongga OFW nga mahimo adto sang ila sining Iloy kay suno sa natungdan. Una, ang isa sa mga dalantaw sining rason kung nga nagaduda siya asa natabo sini bangod sa sitwasyon asang ginrespondihan dito sa sulod sang hulot na kung sa nagatinir ining ila sining Iloy kay suno sa kay alias Nonoy ang ining ang ining bata sini karon bubutsam ginapahayag nga nakabusal ning baba niya kag ginalantaw nga may ara sang lagob, no, sa wala sini ka porsyon sa kamot nga doan usual kuno nga sa tion niya kun mag-commit sa suicide ang isa ka individual kag at the same time ang iya sining PL nagadapat sa salog sa iya sining ginatulugan sining double deck bla, no, nga ginatulugan sini kag dito ginhigot ang do tela, no, pisano sa natungdan nga anak sining Ilongga OFW gusto nila masanagan tuhoy sa natabo sang ila sining Iloy, no, kag isa sa ginatawagan ang hostisya nga kung paano nga matumod kag matagaan, no, sa disente sining lubong ang ila sining Iloy, no, madala diri sa Pilipinas ang iya sining lawas, no. So sunod diri sa natungdan ang iya sining Iloy sinamula ning ginaproblema nila karon kay mga 20 years na ni sa gilikono, no, dira sa luwasang pungsod bilang domestic helper kung DH. After sa nagbalikan sining duwa na katuig, no, bubutsam tagpauli kuno ni siya pero dito sa may Manila nagadiretso. Kag bumalik dito sa may Abu Dhabi. O galing pagbalik niya ning dito na sa Manila, why ni siya sang updated nga papers at expired kuno niya sining working visa, no, do tourist visa kuno niyang gingamit sa pabalik to. Isa na ginanantaw sining bawal, no, kag at the same time kuno mo sinaway siya sang employer o kung why sa agency abi nga mapalipitan nga amo ni kuntani ang makabulig sa ila kay problema sila karon kung sino ma-contact nila dito nga malapit abi kad anong latest sini karon anong ginahimo dito sa otoridad, no, sa ila sini karon nga himata mo nang isa sa nabundayan nila karon nga kung paano nga mabalaan kung anong nagakatabo dito sa luwas sang pungsod tuhoy sa ila sini nga himata. Anyway, tisuno sa anak sini, apisar nga ti kon makatig nga tenti siya o kung amo ning tago ng tago. Bla kay kulang ang iya sini nga dokumento, di kompleto. Bumutsamti ang iya lang ginapangabay nga kung paano, no, kay isa man sa Ilongga nagkapasimpalad ba dito sa luwas ng pungsod kung paano mapasilitate kag mismo gani, no, sa city government isa ba ni gani sa ginapangayon nila kung paano matagaan sa tulpangon nga matagaan sila, no, sang kasanagan na ma-address ining problema nga tabo sa ila sini nga himata kag mismo ang anak sini nagapati nga do hindi kuno mobra ni sang ila sini nga Iloy kay for more than 20 years, no, nga nagapasimpala dito sa luwas ng pungsod
kon may instinct idmanti kung tanyo sa una pa lang may may report na sila nga nabaton nga may arabi nga doana siya nga mag utas ang kabuhi pero do ay man kuno sila sa may nabaton sini akaga do gulpihada lang no ang natabo sini umpisa nga way na siya sa employer after 2 years nagligad na 2 years bumod sa way man sa sang agency no kaya wala kuno mabudlay basta kun wala sa employer do ka budlay nga trace kaya budlay monitor ang isa ka individual nga ara dito sa luwasang pungsod. Arib na no ang kabahin sang pahayag sang anak nga lalaki sa nga sining Ilongga SW sa may interview diri sa nga Bombo Radio. Tuig ni? Actually dugay na since elementary pa ako. Ay, dito na siya. Dito na siya. So, bali active ang communication nyo? Active amon communication permi sa permi ka magitanay, ga kamustanay amo na. Sa isa ka semana makapilabe? Sa isa ka semana hindi masiro. Makaanogi kami. Maka-chatanay mga kamusta gid kung ano. Anong gitrabaho niya to? Bali una sa pagkabalo ko, DH siya. Okay. May employer gid siya. Okay. Pero sang pagpuli niya dire, kaso dito sa Manila na nagdirekta wala hindi dire sa Iloilo. Nagpuli di sa pagkabalo ko, wala na siya working visa, ang lang gid, ang for tourist lang gid 30 inti lang. Amo na. Okay. So dayon sa natabo ni di ka nakakuha information? Bali sang kagapon tawagan ako sang mangod ko na utod ko sa nanay ko nga wala na kuno si mama. Amo to nga nakibot man ko nga wala na. Bali send lang sa akon, pabaloy lang sa akon. May picture man nga provide. Bali ang sa picture naman niya nag-provide niyan may kilala sa akon manghod nga upod ni mama kuno alin sang una pa nga nag-ubra dito sa Abu Dhabi. Siya mo na nag-send. Amo nang nag-send. Bali ginpa-chat sa akon sang akon utod ang nag-send sa niya sang mga sang picture kag mga videos. So pag kabati mo do yung reaction mo do nagsulod sa pinsar mo ngay may mama to ang actually may ginano na sa hambal sa ako may problema siya kuno. Sano lang? May problema na sabla sa kwarta ando na kay syempre part-time na sa mo wala siya employer wala ga problema na siya. So di sa fix nga gatiner hindi siya fix. Bali lang on call lang gid sila. Call. So, dugay na siya nakabanga do may problema sa financial? Oo na, do may problema siya sa financial since wala na sa employer. Mga sano tong tuig dugay na? Mga pa lang mga alos 2 na katuig siguro. Pero sa una may employer siya? May employer siya. Kadya lang mga last 2 years lang? Oo na, kay pagbalik niya naman to liwat, amo na wala na siya employer. Why siya why siya nagngita or naman? Wala ko idea kay wala man siya details nga ginambal sa ako na amo lang gid nang nabalaan ko. Okay. So bali sa natabo ni kumbinsido ka nga sa mama mo may mo niya na man? Sang una ko niya nakita nga ginsend sa akon kay hindi ko magpati nga may mo yan mo. Balaan ko batasan ni mama bisan wala ko nagdako sa iya. Hindi ko magbate nga may moya. Pagkakita ko, may may foul play gid ya. Say suicide sa iya sa double deck lang. Tapos ang iya TL gapatong mo sa sa semento nga sa apartment ya. Amo to nga ba ko may foul play gid ya. Dagi ka mo. Duda gid. Last mo nga conversation ba message kay mama mo sa tanay ka mo? Ang last ko nga nga message sa iya na lang ko may question mark December 9 pa. December 9 na nag-message ka to. Sang time nga to kay tuyo ko kamustahon ko sa or i-video call ko man sa kay syempre December kabalaan ko nga
busy sa kay on call ganiya no bra gapang skirting na sila gapang luto daw ga catering sila. Bombo Jomar. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Inyo nabatian ang payag sang anak sining overseas Filipino worker. Siyempre kung imo sining himata ang natabuan, hindi ka man gilayon madasig sinor madali-dali nga magpati mo. Hilabi pa nga ti kung sa sulod gani isang 2 ka dekada na sustener nga malayo sa ila sining mga himata kag kabataan. Subong do ka hapos lang yang nag-abotong natabuaw, that is why hindi makapati dali-dali ang iya sining mga kabataan. Bobo Jomar? Amotong hambal sang anak nga lalaki although nga may idea sa gado nagaproblema kuno sa financial bumbusam kining Ilongga OFW pero doon hindi man kuno na enough gid na nga maka justify sa natabo sini binigay sa sitwasyon niya nga do questionable at nga may ara sa ginapayag lagob sa kamot ang ining pag-commit sini sa suicide pagigot singa sini kaugalingon sa sulod man singa sining hulot no sa double deck lang bubutsam abunang isa sa plantaw nila kung paano nga ma-address ini no matagaan siyang kasanagan ang natabo sa ila sini karon nga himata sa aton sini nga mga kabombo. So gina-try naton nga kalabot dili sa tungdad sa lingensya sa gobyerno kung paano nga ma-facilitate ang ining nasabit sa insidente kung paano nga matagaan man sa nga desente sining haya ang kamatayon sining Ilongga OFW. Pangusap. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Kung ara ka man lang sa double deck, manubo man lang, tapos daw ka bahol nga dito kay Muyam kagamotong pamaagi mo para nga mag-utas sa imo sining kagulingon sining kabuhi. Munang daw hindi man dali-dali makapati ang himata sini. No, sa aton sini nga mga kauturan. May pila ka mga mensahe diri ang aton sini nga mga tagpalamati sa aton man sini nga pagpangalaga dito bala kagina sa Partis traffic diri sa syudad sang Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kasimanwa. Ikalayo gid man mag-amo sini no may busal dapat mahusisa gid ini banwa kaga dapat nga may magpanabat gid kung may ara sang foul play nga natabo sina diri. Minsan isang pila ka mga kamumo nato natagan ginaton sang nagakigo sini nga tsimpo ni kay kung maayong public transport hindi na magbakal sa lakyan ang makasarang magbakal sang salakyan gusto no nga maggasto pas labi sang pila ka gatos ka libo kung maayo man lang public transport galing kung pigado ang public transport no nga laban ang paugat hindi ka man komportable, hindi ka konbinyente, siyempre mangita kaya sang mangita kaya sang komportable ka, mangita ka sang konbinyente ka, di ba? Sa aton sining mga kabumbo. Bakal nila slakyan, kunti i-negosyo na lang nila. Bakal nila slakyan, kunti i-negosyo na lang nila, i-invest nila. Kung ano sinadra ang sa iban sini nilang gamiton nga pamaagi. Kung maayo ang public transport system diri sa syudad sa Iloilo. Pero kung pigado, ti mas pilion niya sang kadaman nga makasarang nga magbakal sang pribado sini nga salakyan para sa ngalan sang comfort and convenience. Bisan taguri pa kita diri nga matrapikan no basta
komportable lang kuya sa sulod sa akon sini nga salakyan. Sige lang, batuan ko kamo. Amo nang mentalidad sang pila naton ka mga kauturan. Unlike yang kung mapugok ka na, maipit ka na sa pagpugok sa lagan sa trapiko, init nira, hindi ka kaplastar mayo, kay kanamo kung sa nagasalakay, di siyempre bunayan ka man, di ba? Sa aton sining mga kasimanwa. Iba mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa Iban Sinimanus and Public Affairs Program sa Bombo Radio, Iloilo. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod kay Tita Regine. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Sug alawon ko ang 2026 nga puno sang kalipay kag paglaom ini bangod kay ang akon na bunutan bilang mapalaron nga tagdaog sa Grand Draw sang 1-2 panalo part 24 promo sang Star FM kag Bombo Radio nga ginhiwat sang Sabado, December 27, 2025. Ako si Maria Corazon Bialen sang Sitio Paho, Barangay Napnod, Leganes, Iloilo. Tagdaog sang 50,000 bilang third prize winner na bunutan ang akon entry sa ginamitan ko nga propo purchase nga Orocan sticker. Dakogin ang bulig ang akon nadagaan nga premyo, bangod gamitin ko ini sa material sang akon balay. Panginbulahan sa Bombo Radio Philippines sa isa namang makuslanon kag madinalagon nga promo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among inamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahingin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ngayong hapon sa tanan, mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, First Friday, para sa bulan sang Enero sa bago nga tuig 2026. Sa mga Catholic devotees naton, meron kita sa misa for the Sacred Heart of Jesus. 9 minutes after 2 o'clock, nagapanumbalik kita sa pagdulong sa inyo sa sininga palatuntunan. Happy New Year sa gihapon.
sa mga nagbalalik na nagikan diri sa syudad sang Iloilo kag sa mga nagpalauli naman no nga aton nga mga kauturan nga nagpauli gid kag nagjoin sa ilang family para sa Christmas kag New Year celebration. Let us all keep safe and thank you so much. Balik na naman kita, ang iban balik naman trabaho. Pagkag kita diri sa kahapon lamang program, of course, non-stop sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan nga non-stop man nga gina-share sa aton diri nga mga kabombo. So sa mga may ara man nga luyag ipalabot diri sa kahapon lamang program, pwede gid niyo maka-email sa inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ng mga istorya kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's our song for you as I say or as I welcome everyone sa Friday edition sa KLP from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Umiibig sa'yo, Vanessa Gonzalez. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Good afternoon sa liwat. Start na ko ha, basa sa aton ng mga istorya. Una diri ang sulat ni Student Mom of Lambunaw. Happy New Year sa imo, Student Mom. Dear
Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, mga taga Bombo Radio, kag die-hard fans, fans gidya, or friends of KLP, nami ang friends. Subong nga adlaw, luyag kong mangin topic sang letter kong ini, ang word nga humility. Ano bala ang meaning sang word nga humility para sa inyo kag sa akon? Sa Tagalog, mapagkumbaba, hindi hambog. Always thinking that others may be or are better than ourselves. Humility is putting others ahead of ourselves. Ang story sang kabuhi sang friend ko nga si Carmen clearly shows it's wise to be humble para hindi ka mapahiya kung sakali mang di malason ka one day or di malason ka one day sa kabuhi mo. Carmen is a top-notch student in academic and also in writing. She's the best declaimer during our high school days, winning many certificates or awards. So one time, she chooses me as her partner sa among nga class presentation sa English. We did present Cleopatra's Dying, and we won. Nagdaog kami among the 8 teams in our class. Unluckily, Carmen was not able to pursue her college education because of financial reasons. Sang ara kami sa high school, nagapili na siya sa iyang mga friends. Kinahanglan, gwapa ka, and with brains, popular sa school campus, and has many or joined many extracurricular activities. Tanan ini na-attain ni Carmen, and she became so proud of her achievements, and she has few friends. She had many flings, especially with married men, and so her married life also became a failure. It's then she learned to humble herself. Ginako niya ang iyang mga shortcomings, crying and saying sorry to us, her friends. Humbling? Yes. She was brave enough to humble herself in front of us, her former classmates and friends. When pride cometh, then cometh shame, but with the lowly is wisdom. From Proverbs 11 verse 2. Seeking it, we learn that humility isn't putting ourselves down. It's putting others before us. As James taught, humble yourselves before the Lord, and He will lift you up. From James 4 verse 10. Through humility, we lose nothing. Why gid kita diriya sang madula sa aton. In fact, we only gain. After humbling herself in front of us, her friends, Carmen gained confidence and turned into a new leaf. Nagbago na siya. Nag-change ang iya batasan. From the proud Carmen, she put herself down and she regained the trust of her family and friends. We can look at others with love, our hands clasped behind our backs in a posture of humility, to remind us that everything we have comes from God, whether beauty, talent, or money. Ironically, selfishly pursuing our own ambitions never brings us our trust and deepest longings. Being humble before God is the only path to peace and joy. Ang mga earthly success is much different from success in God's eyes. He disapproves our decisions that hurt other people. Aligning our values with His by loving and respecting other people, amo ni ang pinaka-most significant achievements para sa iya. Di bala makita taman ini sa aton palibot? Our proud kasimanwa
nagasakay sa iya bag-o nga kotse. Our rich neighbor, much money, pero kung may magpalapit nga nagaborrow money, kag daralon sa hospital bata niya, wala nagpahulam. Ang agalon sang isa ka timbang nga buta golds ang lieg, dulunggan o bilog nga lawas, pero wala friends, kay puro imol, iya neighbor. Hindi niya kamo ka-level, kay no read, no write. Kag madamo pa nga kahambugan, nga hindi mapatihan, pero nagakaratabo. Ang Proverbs 11 verse 28 nagasiling, He that trusteth in his riches shall fall, but the righteous shall flourish as a branch. Hasta din na lang letter ko. Until next meal, God bless to all. Student Mom of Lambunao. Student Mom, kanami gid no nga sharing sa pagbukas ng bagong tuig. Thank you very much for reminding us to always be humble. Think always of humility. Those who are humble nila, those who humble themselves shall be exalted. Di ba na? Kaya kanami ginaiyan, no? To remind us always, why kita sa makuha nga kaayuhan kung magpahinambog kita o magpisisino-sino kita. Diba? Only God must increase and we must decrease. Thank you so much, Gid, for sharing this beautiful insight na naman para sa amon about humility. Thank you for inspiring us always, Student Mom of Lambunao. More stories for 2026. Magapanumbalik kita mga kabombo. It is now 2:21 in the afternoon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Alas 2:25 ang aton nga oras and ang mga stories ni Lola Amparing are still very much around. May-ari siya i-share sa aton sa sininga bulan sang Enero sa tuig 2026. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon din sa iyo, Lola Amparing. Nagagtamyaw diri siya sa aton. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyong lahat, mga maukon nga listeners, mga mahal kong letter senders, at sa mahal kong Tita Regine and a family. Dear Tita Regine. Ako naisipan at kag nadumduman ang akon nga mga inagyan nga mga kalipay kun bulan sang Paskwa sang ako nagatudlo pa. Kun kaisa enjoy man ako sa akon nga pagtudlo kun ang mga eskwela, mga mabuot kag pambihira magpasaway. Gani kun bulan sang Disyembre sadto sa ako nga pagtudlo, masayang masaya ang aking naranasan noon. May mga bata nga mga mabuot, pero may ara man nga mga masabad, pasaway sa mga maestra. Tita na dumduman ko sa subong nga permi lang masadya ang kabuhi ko sadto kon Paskwa sa school. Tuwing first weeks ng December, busy-busy gina kami sa pagpreparar, pagdekorar sang kada hulot. Ang kada hulot may mga parol sa bawat bintana at pintuan. Kada kwarto, halin sa grade 1 up to grade 6, may palamuti, may Christmas tree. Tapos sa higad, mga Belen. Ang bulletin board, punong-puno sa mga Christmas decorations. Ang mga estudyante, mga pupils, naghihimo sa Christmas cards para sa exchange gift man kung Christmas program and party. Nadumduman ko ang mga pupils ko sadto very cooperative kag sila lang ang naghihimo sa ilang program kag party. Kung kaisa nagapangayo man sila sang advice or bulig kung may kinahanglan sila. Tita, kada tuig, akon nga naagyan ang kalipay nga ginadulot sang akon nga mga palangga nga mga eskwela. Tita, balaan mo nga palangga ako sang akon nga mga eskwela sadto, tub-tub sa subong. Hindi ko man makalimtan nga for 38 years in service, libo-libo ang mga natudluan ko. Ni isa, wala ako sang ginpalo, ginbugbog o sinaktan. Kaya hanggang sa ngayon, mahal na mahal ako ng aking mga pupils noon at hanggang sa ngayon, ng mga professionals na sila. Tita Regine, bisan section 3 ang advisory ko sa 8 sections nga grade 6 sadto. Ang sections 1, 2, 3, and 4 amo nang ako ginapang tudluan. Kag ang 5 to 8 sections ang isa man ka teacher. Tita, na-recall ko pa, tubtub sa subong, nga karaniwan sa mga pupils ko sa sections 1 and 2, madamo ang may kaya sa buhay. Gani, madamo sa ila ang nagahatag sa akon sa mga pamaskwa. Talagang mapagbigay sila at mapagmahal sa akin. Sa tung March, may isa ka pupil ako nga ginbugno niya ako, ambal niya, ma'am, idol na idol ko ikaw sadto. Kag pati pa ang iban nga mga classmates ko sadto. Tapos ang balya pa sa akon nga, ma'am, magaling kang magturo sa amin at mabait ka pa sa lahat ng mga guro namin. Tiyan ba ko sa iya? Totoo ba? Sagot niya, ma'am, talagang totoo ang isinasabi ko. So, nagihumay na lang kami nga duha. Tita, proud na proud man ako nga may pupil man ako sadto nga top-notcher sa board exam sa dentistry. Kagang isa, ranking man sa lawyer kag CPA. May isa man nga naging pilot
Kag ang isa ka pupil ko sadto nga sobra ko sa lawayon. Kag subong hambal niya sa akon, ma'am. Pupil mo nga ginaugtasan mo kay sobra ka sa lawayon. Subong, ma'am, PMA graduate na ako. Tita, talagang happy na happy ako sa mabalaan ko. Ang mga salawayon sadto, nagapaugtas sa akon sadto, amo pagani ang mga nangin successful, mga professionals, kag may mayor, may vice mayor, kag madamo nga mga sangguni ang bayan members sa amon nga banwa. Ti subong tita, happy na happy ako sa ngayon na ang fruit of my toil may inaniman at nagsuccessful. May mga kaya na sa buhay, may mga sasakyan na sarili. Si ma'am lang nila ngayon, walang sariling tahanan, parang ibon na lumilipad sa mga sanga ng kahoy. Kahit karosa na sasakyan, wala. Hindi bali tita, ayos lang. Ginapalawig man niya sang Diyos ang ako nga kabuhi sa sininga kalibutan. Tita, abi mo, ang manager sang amon diri nga isa ka bangko, naging pupil ko man. Kagang district supervisor sa Banos ng Pavia, naging pupil ko man sadto. Kag sa subong, ang district supervisor man sa Banwa namon sa Santa Barbara, naging pupil ko man sadto. So hindi ko gid makalimtan sa subong. Ang pangaral ko palagi sa mga pupils ko noon na magsumikap kayo sa pag-aaral para makamit ninyo ang tagumpay balang araw. Bilin ko palagi sa kanila, huwag lang ninyong kakalimutan si ma'am ninyo kung sakaling makamit nyo na ang tagumpay. Di nyo lang pagpaalibukan si ma'am ninyo kung nagalakat sa dalan, nga dala ninyo ang inyong kaugalingon nga mga kotse. Tita na dumduman ko sa subong ang hambal nila, ang sabat nila sa akon, ma'am. Aasahan mo na kung sakali makatapos kami sa pag-aaral at may kurso at trabaho na kami, aasahan mo, ma'am, hindi namin kayo makakalimutan. Mahal na mahal namin kayo. Tita Regine, sa panahon subong, do kabudlay i-erase sa akon nga tagipusuon, kag sa akon nga balatyagon, ang mga akon nga nadumduman nga mga kasadya, sadtong nagatudlo pa ako sa mga maukod, mga mapisan, kag mga mabuot nga mga pupils ko sadto. Madamo sa mga pupils ko sadto, mga mabuot, mga maalam sa klase, kag sa subong, successful na sila. Kag wala gid nila ako ginkalimtan. Bala mo tita, marami man ang mga marurunong, pero marami man ang mga bobo o mababa ang intelligence. Kaya tinitiis ko at sinisikap ko ang mabuting pagtuturo sa aking mga pupils para sa bandang huli, makukuha nila kung ano ang aking tinuturo. Kaya tita, mula noon, matagal na panahon na aking naranasan sa paghihirap sa pagtuturo, pero salamat, nagbunga man ang aking itinanim sa utak ng mga pupils ko noon. Ang hindi ko gid malipatan nga isa ka bes, resesadto, ang akong lamesa punong-puno ng mga pagkain at soft drinks. Nakita kong ilang pupils na tingin-tingin sa akin, kaya binigyan ko sila ng pagkain at soft drinks. Nagpasalamat sila at sabi sa akin, ma'am, hahatiin lang namin ang pagkain at soft drinks. Alam mo tita, Section 3 ang advisory ko at marami sa kanilang buhay mahirap. May buhay mahirap, hindi ko makakalimutan. Ang matamis na mga ngiti at kasiyahan tuwing binibigyan ko sila ng kung ano-anong mga pagkain at soft drinks na nasa mesa ko. Gani, balaan ginan sa atong Ginoong Diyos ang ako nga pag-alaga sa ako nga mga pupils sadto. Ang puong may kapal nagbibigay sa akin ngayon ng mabuting kalusugan at pinapahaba ang buhay ko. So lastly, here's my love, kisses and prayers to you, tita and family, and to all letter senders. I love you all. May God bless us all. Lola Amparing. Love begets love, no? Lola Amparing, kung ginapalangga mo man ang imong mga estudyante sadto, mga pupils mo, of course, ginabalik mo na nila ang pagpalangga. Naging pabatsyag mo sa ila. And so that's why damo ang nagadumdum sa imo. You're a very inspiring teacher para sa ila. Thank you so much. Again, Lola Amparing, Happy New Year.
34 minutes after 2 sa atong pagpanumbalik, sulat naman ni Lola G ang ating igidulong sa inyo. Pagabalik kita. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergency. Balik kita mga kabombo. It is now 2:35. Diri sa kahapon lamang program, may sulat si Lola G para sa aton. Yung sulat niya ni, no? Christmas time pa. So dear, Tita Regine. Wonderful Christmas season to all KLP lovers and families. Ilabinigid sa inyo, Tita Reg. Happy and merry get-together with friends and relatives. Enjoy gigs sa gift sharing. Okay lang ang may gift list sa SP or exchange whatever. Anyway, mas may meaning man gid kung happy ang ginahatagan. Kung nahuya ang nagahatag, pwede man i-secret. Butangan niya anonymous. Alright. Sige. Mayo ganino, ang gifts ma-deliver, importante, ma-deliver maayo ang gifts sa natunggadan. Gani mga kids, youth, couples, singles, seniors, enjoy the party. Paalala lang, huwag mag-overeating para ma-maintain ang 34-24-34 nga vital stat. Less carbo, less fats, and if possible, avoid sweets. If not, tikim lang, mabulong lang ang hidlaw sa desserts. Sensya gitita, senior in less than 3 years, pasmado ron, ti doging kahig sa manok ang letter ni lola nyo. Maski pops pa rin, tita. Nagabisyo pa abi ang right nga kamumuo ko, ti nagrest anay sa pag-share. Why pa ang final outline mong mudi atita para madali ko madumduman ang inog-share sa tanan nga KLP listeners and viewers. Di ko nyo ma-miss, imagine nyo na lang si Madam Zoraida. Hehe, konting makeover na lang, ka-look-alike ko ron, tita. Hindi gid, Hi, i-share ko na lang siguro ang isa pa ka-fiesta ay ang adlaw nga fiesta gid sang patron, tita. Why man abi takon ka witness ka mga show sa gabi mong search, coronation, disco, etc. Bawal ang pulaw. Abi, lalo na mag-straight gid. Kaisa lang gani kung mag-attend novena mass ang town fiesta namon. Unlike sa amon barangay, perfect ko ang 9 mornings nga novena. Sa Banwata na, ahay, kay may announcement nga may bagyo. So, medyo gamay ang tao sang highlight. I mean, sa high mass, tita. Mayad gani, nagtahaw ang ulan, kag di masyado ang dapya sang hangin. Ano pa na miss namon ang schedule nga 3 p.m. mass, a day before fiesta. Nagtudo bi ulan jamong. Nakaredy ron daad ang simple ko nga inog-offer, tita. The next day lang. Nasayangan ko pag hindi madayon ang pag-attend sa misa or high mass. Nakumbinsi ko mga friends ko mag-upod, kaya lang kulbaan sila, kay may bagyo ko no, ahay. Sulit pa naman tanda mag-imaw, kay magana sanda. Kundi ma-inspire ka man, tita, ako tana, ahay. The spirit is willing magkaon, by the flesh is weak, magtulon. Hehe. Gamay siguro akong kaha, tita ay. Bisan pa basta may lechon baboy, ang panit nga tutong, inanggara gumo balahaw, mahagpok kong baga, sila na sang ice cream, ube, kag makapuno, tita. Siling ko gani, ang 30 menu, tag 1 tablespoon lang, if 20 ka menu, tig 2 tablespoons, okay pa.
Ang polo tana isa ka tasa okay ron Ang 2 to 5 ti platito. Kaya pa kung isa na lang ka menu. Isa ka pinggan o kung bandihado ti maubos di in 10 minutes. Hindi man everyday mong kaisa sa kada tuig lang na tita mo. Sayang, ma-expire ang handa. Mahal pa abi mga ingredients, masuhol ka pa sa chef. If hindi timo kamaan magraha, tita bay. Good thing, sa balay, may chef kami. Hehe. Ga-request upod na sa school, kag sa church, if needed, tita. So amuron to abi, tita, no? Nagkadtugig ko kag magsimba. Bisuan waay nagupod ang ka-team ko sa fiestahan. Bagyo abi. Ako kay gusto magbisita sa relatives, ti go gida. Sa bit ko pa ang duwa ka sipi ng saging, tita, na sulod lang sa eco bag. Ginbalot lang sang plastic wrappers ang pag-abot ko pa sa venue. Ay, good kay ang retired teacher, upod namon sa isa ka organization, nagbulig pa cover sa amon nga offering ko, tita. Tinaghagad pa siya mag-join sa ila sa balay sang isa ra ka sister. Kay John man ang utod niya sa mga nag-officiate sang high mass, tita. Yan ba ko gani, tita, do na alang-alang man mga tao, kay do mabundak na gidang ulan. So amo to, after mass, palapak na kami, tapos naglakat na. 5 kami Seniors, ako lang ang manugpa. Ang sipi ko tana, baw nagbisyo, brown out pa. Kundi way takon remembrance sa mga decorations, sa nag-attend sang mass, kag sa amon matahom nga patron, tita. Sayang mandaad mo. Ang procession gani, dyan lang sa malapit para di maabutan sang ulan, tita. Gamay ang participants. Sang galakat ron kami, naagihan sang utod sang sister namon. Mauna lang daw tana sa ilabalay, kay maraha patana. Pati ka na, nag-cater man sanda. Ka-very humble sila, tita ba? Ang andabalay, 2-story, the hotel gani, tita matinlo, kag simple lang. Di galing halata, kay do ordinaryo lang sanda, magsinalayo ba? Kanami lang, no? Kuon ko, tita, for several years, amo pa lang ko ka-experience nga halin sa amon balay, ako lang nagpanaw, kay may mga set of friends man niya sis namon. Akon may dyan man, nadlok lang sanda sa Bagyo Hope next year, okay ron Nagbulagay naman kami after sa ilan ni sis, so nagdiretso na ako sa relative sa father side namon, tita. Atong nagkadto sa cousin ko man sang fiesta namon. Ahay, past 12 noon ron, do ako pa lang nakaabot, puno pa naman ila lamesa sang ila menu. May iban nga naulihin na. So, naghinay-hinay na lang magkaon kay ti may sapihak pa, pinsan Manila. At least nakaistorya kami gamay. Update mga family affairs kag mga present situation namon. Busy man tanan mong. Okay gali, mag-walking-walking, tita, kay dumahandong gawa, kag matunaw pa tanan nakaon nimo. Ahay, ga-double time man si Lola nyo magpanaw, kay gahingagaw iwas sa Bagyo. Tani, mga 3 pa ka homes ang bisitahan na akong, tita. Nag-drop by na lang ko sa amon paryente nga nakapamilya ron sa Banwa. Retired government employee mantana. Naga full-time kun sa church as headman sang parish council, tita. Ang mga pamangkin niya, ara man ga-assist sa mga bisita. Naglitilaw man lang ko sang handa nanda, kay daw full pack ron si Lola. At least, nakadalikyat pa ko to sa ila. Ahay, kido kapuy na. Timing, naglabay ang neighbor namon, schoolmate namon, so nagsabay na lang ko mag-uli. Ang sa Punta Gawas, ang amon to nga bridge, may didto patani, mga paryente, tita. Alang-alang, kay way man ko imaw, if maghapit pa, nagmuno pa daad ang sisters ang amon bisitahan last year. Naghambal pa sanda, balik ka mo day, next year ja. Tiyan mo lang gidji, ang konsuelo sa ila, tita. Bisan well-off sanda tanan, pay ginakabigid nanda ang mga paryente nanda. Bisan di man pareho sa ila ang status sa kabuhi. Mura nga na-inspire ka man magkadto sa ila, bisan do may sablag nga Bagyo. Ahay, how I wish, damo pa nga tinuig ang amon pagkilitaay during fiesta celebration. Tita, no?
Sayang, way tana ka join ang mga friends ko. Sugidan ko sanda tita. Kundi way tinyo ka eat all you can for free. Hehe, langas lang ah. Dumigamay man sanda nga regrets. Kunaan nga basta gani fiesta, seldom lang tana gasigi ang ulan ra. Pabor man sa mga nag-celebrate. Several times sunundian na prove effective kabay ang intercession sang patron tita bay. How I wish mga KLP lolas and lolos sa Roman ang mamiesta, no? Basta hindi diabetic kag hindi high blood. Okay lang ang arthritis, sign of aging lang ra. Sige till here na lang. Thank you for reading. Next year, from January to May, gasunod-sunod lang ang makafiestahan. Try lang ni Lola to attend sa mga misa, God willing. So regards to all KLP lovers, tita, happy and always pray gid kita for guidance and protection. From Lola G of Iloilo Province. Ganyan, no? Basta fiesta, umulat mumagyo, tuloy pa rin ang fiesta, tuloy ang handaan. Wala na galing. Kung may sablog, medyo gamay-gamay lang ang makaabot. Although, before sa fiesta, damo aga signify, ay makadugid kami. Mahapit gid kami. Pero ang fiesta day, anon mo, kay sige inulan, may napaabot nga bagyo, so nag-prefer nga magstay at home na lang. May mga among na, no, nga mga incidents. But sa gihapon, we look forward for the next fiesta nga mangin okay ang panahon kag damo na ang makapamiesta. So nag-enjoy gid team mo. Good for you. Thank you so much, Lola G. 2:46 ang aton nga oras sa aton nga pagbalik. May story naman sa aton si Nengni sang Lambunaw. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Nangin mabungahon gid ang tuig 2025 para sa akon kag sa akon man pamilya. Hinibangod na tuman ang amon pangamuyo nga magdaog sa promo sang Bombo Radio Philippines. Ako si Nomer Flores, taga Barangay Aguinaldo, tagdaog sang 5,000 pesos bilang consolation prize winner sa Grand Draw sang 1 Panalo Part 24 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Naginhiwat sang Sabado, December 27, 2025. Naginyabi sang akon kadalagan ang Alflorete nga coupon nga ginagamit ko bilang proof of purchase. Gamiton ko ang ako nadagaan sa Noche Buena amon. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsor kag bangod sa inyo padayon nga mga pang-promo. Nakabuli gid kamo sang dako sa mga nagakainahanglan kaangay ko. Matuod gid nga kamo ang numero 1 basta radio Bombo Star FM. It's all for you. Plus Wala di Iloilo Billboard of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plus Wala di Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahingin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga Alas 2:51 ang aton nga oras, balik kita diri sa KLP. Ginapanawagan ko lang ang aton nga interview. Il-interviewhon. Nga winner naton si Ka Django. Actually, taga South Cotabato ini siya. But when he wrote his letter, he was here diri sa syudad sang Iloilo for a vacation. I do not know lang kung nakabalik na siya sa South Cotabato. But anyway, nagbilin man siya sa iyang contact number, nagtawag ako, pero hindi na siya ma-reach, pero nag-text ako sa imo, sir. So kung nagapamati ka man subong o may nakakilala kay Ka Django, palihog na lang pabalo sa iya. May interview ako sa iya, buwas, kung ari pa siya diri, live nga mag-interview ako sa iya, no? Diri sa estasyon sang Bombo, kadto ka lang diri before 2 p.m. Pero kung nakabalik ka na dito sa South Cotabato, palihog check sang imong cellphone, kay may gin-text ako dira sa imo, pwede ko man ikaw sa gihapon ma-interview through video call or through your mobile phone. Sige, ang inang mensahe sa liwat para kay Ka Django nga aton nga winner. Let's hope maka-interview gid kita sa iya tomorrow. 2:52 ang aton nga oras, ari na ang sulat meaning ni sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to all staff, members of this station, especially sa imo as well as your family circle. Also sa mga kabataan ko, umagad, apos, and all listeners and senders of this program kahapon lamang. Ay, tumay balaye ng Linda, halin pagkamaan na, nga permi ako may sulat dyan, na ganyat pamati programa mo, tita. Galing tulad, may namatyan sanda, subasi tuya, permi sa balay ka namatyan. Hello, good day also to all my classmates on air. How are you, Lola Amparing, right now? I'm happy para sa imo. I'm happy to hear your stories. And to all who are sending and listening to the stories, saludo gid ako sa tanan nga mga una nga mga letter senders. Balik ako istorya ka mga batasan sa mga tao dya sa palibot. Ang mga liroy nga mga nagamotor, dawa ay mga kasing-kasing.
Kay bisan gabi nga inugtulog na, hala ka paag to pabalik kag dya sa atubang balay, magpaburhot ito todo. Kung lalaki lang ako, do mamauy ako. Dason bisan waay ako gahalin dya sa balay, hindi gid mahimo nga waay ti makaagto kag magchismis. Galiti mo, may best nga magtsatanay mga bata nga matabuay sanda dya sa balay. So nagasinugpon ang mga sarakyan, tricycle, kag mga motor. Tiyambal naman kay kaingod namon nga may ano kuno, may Paskwa, hulag, kamo lang ginabantayan da. Kay nakaluyan kami nga may kada isa kananda may obra. Chismison kananda sang una nga daw halos kami kailis, hikayan mananda. Hindi sanda ka mind their own business? Haha. Insa kung mag-agtusan dadya, anong gid nga pagkaon mga daha anda nga dara, gatigang lang tamon. Tapos magvulubidyoke. Hay nako, takan ko durong mga chismis gaarabot. Payhambal ko pa bay, dyan kasino nga iwit-iwit malapad. Radyo lang gid, makaistorya kanakon, kag sulat makapahalipay kanakon, hulat pagkaon. Duha akong radyo mo, kung malawbat ang isa, i-charge naman ang isa. May familia dya nga tama kahambog, tulad daw nakarmasan da. Sunod-sunod malas nanda. Ang bana na nagamasakit cancer, but Diyos lang bahala kaanda nga pangabuhi. Mayad lang, may nagasuporta kananda nga abroad. Amo dahurubaton ka mga malam, sa isa mo lang kapag pamisok, madura ang tanan. It depends upon our Almighty God. Some more on the next meal. I love you all. Ningni of Lambunao. Well, Ningni, thank you na naman sa another sharing. There is a KLP. Pero you know what, ang nami da, just mind your own life and pray for those nga may mga ginaagyan sa ilang kabuhi. Nagay kita sa hot kung ano mga ginapanghambal sang iban, pambalalan da sila. Enjoy whatever blessings nga nag-abot sa imo. Share if you can. Enjoy the presence of your children kag i-cherish mo ang mga bonding moments that you have with them. This is one of the ways kung paano mo ma-enjoy ang imo kabuhi with the current situation that you have. Di bala? Always be thankful for everything that happens sa kabuhi mo. Sometimes, sa mga setbacks are blessings in disguise. So enjoy a quiet, peaceful life, focusing on being grateful sa mga grasya nga ginahatag sa imo sang Ginoo. So with that, nagapasalamat ako sa imo sa mga many stories na ginashare mo diri sa amon sa kahapon lamang program. And for the year 2026, write more stories. And kabay, mag-okay na ang imong health condition. Mga kabombo, for your stories man, nga luyag nga ipalabot diri sa kahapon lamang program, luyag man nga i-share. Anytime, pwede ka mo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon ko lulig ninyo ang sulaton lang ini, pwede gid, ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Next, nagahulat ang aton nga mga dramas every afternoon. Enjoy kita, kaglingaw naman kita sa dramas. Nanday ito yang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow, hopefully, with our interviewee, si Ka Django. Sige hapon, ininyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon, and God bless.